le toi whaawawina o le auaunaga ma le tautua faifaipea lo falewalesi o le siufoga o le taeafou. E le fo'i ua toe tau mawhai atu le nei aso. Tātou wheiloa'i ai, ma ua tātou mori mawina ai, le tu la fo'ina o i tātou malava e le atua. Ai malore ngā rurue le nei aso. Le fo'i ua tātou ngai atu le whaai unga o le nei vai aso. O le urua i vai aso o le nei fo'i masina. Masino au kuso i le nei tausanga dua whelus fulma le tolu. Mai ua le ia se senga o le tātou iai le nei vai tau o le tausanga. Ma se fōlaunga fo i lea e pe e fōringa mai ua tātou iai upu ma tala e pe ona awa uina ai tātou i mau o le tātou o tunu. Ia o le fōringa mai ua tātou wa aia whanua lalo i se fōlaunga E uia e ne pe whaasino le manatu ma le langona i le tau whaai ui unga o le nitu sang. Ai e so ta ia tūranga ia i manatu malangona e tātou te tau whai mawhau ai i le tāua fo i o ia upu. Ai mai se o lo tātou whaafetau ia ma tuu mai whaalata mai i ia i tātou ma o tātou mauli maanga tātou te whatino i le taimi ma le taimi i la tātou wholaunga. Pe o na Masani ai ia manatu malangona e whaaleo e upu ma whaafengaruenga i nai manatu o ia e tā ua la tātou savalia o le malanga o le tausanga mai a Januari se ia o le rona masina muli o te sema tātou ki tā ua o se whainga malanga umi. E lai fōringa mai e pi tau whapena se langona o la tātou porkalame i le nei aso. E o tātou o mai le masina rona valu o le ni tausanga. Ia fōringa mai tei whapena se langona. Le wa amata ona tātou wa aia whanua lalo. Ia e whai mai nisi whaopunga fo'i o le ngātai whale ma le ngana whatautai o le ua te pa i malae le wholaunga. A wā a tātou Masani wholaunga. Ia pe te toi tau maa natu fo le temi e anga ia in whainga malanga i le vā motu. Ia e alua le va ai ako e pe ka oko mai luma whale i luma atu o le tātou va ai. Ia se ata whapena e wholau ia ele ngata o le wholaunga o lo whatino ma tau ave. Ia e wholau fo ia le mawhawhau e whaawinga ia tūlanga ia ua vaia. Pe nala upu whatau tai pe a mao tai tele se alo whanga o toi ta liu iuta. Ia o ta atia malai ia lau whanua i lumatu. Ia upu ai Masani ai. Ia o lea o tātou lata i si ui ma le wholaunga i le nefo i tau sanga. Ma lor wholau. Ai o le tātou whelo inga i le nei aso no le so ula pea. Whaiva e le mawhai o na tu la fwai. E pe o na ko pano i ai le auaunaga lo falewalesi o le siufoga o le taeaofou i taimi ia ma tiute ua tau aveave pea ma nofo sauni ia i lea taimi ma lea taimi o le aso ma le aso ia pe o tulaga na e faaauau ai pea ia le faiva o le tautua auā loutou paia Samoa le foʻi la ua tau mafai mai ai i lenei aso ia seʻi faaauau pea ia lagona ia manu lava o maua le malosi o ia i tātou le taimi ia se fai se matou aogā lau polokalame la o le saafi a le Fai'oa ma le auaunaga le siufofoga o le taeaofou ia o lenei ua tatou laulua fesilifa'i ai i le Manuia mai le atua te leni tatou tala se taimi o muamua ma mao fo'i ia taimi o le tatou mafutaga ia mai umi ia ae tātou te amata ai le mea ao no tātou amata ai. Ioi, e le mawhai lava o na o tātou se i le tātou savalinga. Ia pe a whai ua no fo mau i o tātou loto ia a o onga na o ina ai tātou e o tātou matua e misi fo i o tātou whaifi au mea na o tātou va aia o tātou muri ai.
le alava le matutua o le soifua fea fo'i le mamao tatou te aga'i ai le lalolagi nei ma tatou foulauga i fai pea ia ae afai a ua nofoilo i manatu malagona ia e pei a'u poe masani ai o'o ina matutua e lē mafai ona toete'a ai ia o lenā le lagona a o le a mataina fo'i na o faiva ma tiute o le si'ufoga o le taeafou i le aso ma le aso tatou te amata lava i le atua ioi taufou ona o tatou fa'apena i lenei aso ia ona o tatou savalia lo lea fuafuaga masani o le tatou mafutaga i le auaunaga fa'auau o le si'ufoga o le taeafou fasi tatou lotu tatou tapu'i atu i le atua e se vi'iga tatou te pepese ai tatou ifo ma te talo i le tua. Neri elo mātua pa iai. O lau o fio lava e toa uma iai manatu o lau whanau na e whaia. Ma ua whakerisiano ina ma tali tonu ma le whatuatua moni i lau o fio. Awa o le mea moni lava e pei o le malio pesenga ma o vi inga no mātu pese ai. Awa o lau o fio le atua alofa. O lo alofa lava le atua ua siri lava lea. Awa ana le se no le alofa lea mātou te le penei le ni vaenga o le aso. Le nganga whaafitai lea i lau o fio wa
O lo alofa na te ina file muai le soifua o tangata mai mātou manei fo. Te tasi malana e atia e whaiva matiute e peo na e walawina ai mātou. Ia le nei o mātou poto mai. Ona o Auaunaga e peo na e sila fia le ali ie. Fatasi mau tangata o lo o. Sa ili pea ia te oe le li ie so se ala e mauai le to amali o lato manatu maloto. O e fatasia la i mātou i le ni vaenga o le aso. Ia o le nganga whaafatai lea ia te oe wā o Manuia le li ie o mātou sapi ai. Manuia e mawhai o nao mātou whaangaina i la le tino e mālolosi ai maola ai mātou. Ia e meise fo o Manuia mātou te langona ina. Ma o mātou whaalongoina i o mātou loto ma lau musunga le li ie ala i lua nganga pa ia. E na ia o lai o mātou nganga whaafatai. Ia ua leo lilo lava i lau fio la mātou whaatasi le ni aso mau tangata. Ia le tua whaamole se ia e Suasua ni mai. Por kalame mani whelafula inga o langona ma manatu e pe o na o mātou te pena i le ni aso. Mātou tu inatu i lau fio lo mātou mai vai. Pe o ne e sila fia le li ie lo mātou fia o ngā pea e le ngata ia i mātou le ni Auaunaga ia o loto ma manatu o lau whanau whaatua i lau fio. Whaamole se ia e taitu urua ina lo mātou vai. Ia e le au noa lava i mātou ma se ma aleu i lumo o lau fio. Mātou tu inatu le mātou te talo nei le li ie sila alofa mai oe. Ma ia e whaamama mai i o mātou leanga e mese o mātou wang sala ina ia e whaamangaloina. Mātou talo fo e tu inatu ia te oe maftianga o loto. E mese fo o whaanoanga ua ala whae mai ai nisi o tangata e le nganga o la whaamawhanawhana o lau fio ia i la tau. Mai mātou mani fo. Whaamole le tua. Se ia e tausia i mātou se i o mātou o e le taunu unga o le nei aso. Na wā o le mea moni lava ia e whelātai le tae au ma le Afiafi. Ai a malolo i mātou e sa ili se malosi. O na o mātou manatu ai lea e le mai loa i mātou le mamao le isi tae au fau. Pefa pe i lo mātou ola. Ia le tua o oe lava e pule au au. A o vi inga o oe le ali e toi foi ia te oe pe a mātou tau i le Manuia i le iunga o mea uma mātou te whai. Tona nāna mātou te tālo ma leo lenga, tu ina ia whaia lava i ai lu lava whina ngalo le tamai. Ma ia vi i ai oe ono Iesu le whaola. Amen. Lea li ia tatala lau ia matala faito toa olo umoto sauni etalia le mai o lau upu la fioga o te olai io umae le palapalapa foilea io uala e papoto ai patolu ai le soi puaga o lau e paia e ai le mana wa o falo i le upu mai lo fofoga me alie ua o la ona wa pa i mai
malosi male mana wa oilo o la umu e ai le mana o la umu o le su io mai le mala foilea io uala e papoto ai pato ai le soi puala o la e paia e ai le mana o la le su io vai le mala foilea io uala e papoto ai matonu ai le soi puala ola e taia e ai le mana ola e taia e ai le mana ola e taia e ai le mana Leo o te ale sa wila ia maua. Musa fo I fongaa le sana ala e tusai o le tātou parewhenga iei ma le tua. Malona mamalu e ala I le tātou sufi ma le sula o lona alofa malona pa ia. Tātou whainga lotu pupu e pe ona o mawai atu. Ia, ua mai ai fo I lao na o tātou whaafetaia ma vi ia lona alofa. Ai e leo le mutaanga leo le loto whaafetai o le tangata I le atua. Io e o nā o se taimi tātou te mafuta ai le amatanga o le auaunaga ma le tautua whaawau o le siufonga o le tai au fau molo tō pa I Samoa I le nei vaenga o le aso. Ai e pe ona Masani ai le au kerisiano ma a lātou tālo talonga e tuu I luma o le atua. A uma whaiva matiu o le aso o le vi inga e toi fo I ato e. E awa lao na o tātou whamama whaina I loto mamanatu ia le tāua o le nā upu. Aua nei a vea Masani se ngangana e tautalai. Le anga tātou te le ungangana ma tau te tala ma fola fola I se atua mate. Hi ule aso, fo I le vi inga I ato e. E whape I ono toi whafo. Whafo ia I seisi kakalo, seisi ka po inga ma le tātou te ifo ma tāpua I mo tātou talitonu o le tua le tātou tāpua I ai o le tua soi fua pēr lava pēr. Ia wo kousi la fia upo e tātou te sula I nai le tua. Le tua lava mai le vavau e o le whaavavau. E ale ngā. Ioi. E ali tino mai ai ina. E leo se tua tātou te ifo atu ala e pupula mai pe o kua fo ia sa tātou a o ina mai teimi o le aonga sa ma utara vau. Ai o le atua o lo tātou tāpua I maifo ma tari tonu iai o le atua e alofa pēr lava pēr o le na whaia mea uma o mea le lei mo I tātou uma ina I o tātou le lei. A o le whaabawina o le tautua al si whongo le tai au fau ia le fo I lau o mafuai o no tātou toi wheiloa I le ni aso ia ai alo maia. Whaafeilo ia tūlau tō o auna soi foina. Whai masui o le ne o unanga o sao whainga al si ufonga le tai au fau. Mai o na taitai sa I ho mai I e ngā rurue pe o I mātou nei. Ma le tātou porkalami o le safi al Fai'oa e whatalo whātua I o. Pa I a o Samoa e le to I tau pau ina whatu pe o mumuli se whaamatalanga le au auna. A wā pa I a lava
ua uma lava na tosi la pua. E le tue whangota sangore ngore la iai le Auaunaga le siufofoga o le taiafou tau lava ina o mātou whawhiloa i le nganga whaaloalo. Amataia i le tūwai o le talalei a tautou au na whaawina le atua pa ia o lau whainga ruenga i o lātou mamalu mo tau pa ia whaale langi ia o lo o tau se ai a wale tau tuaina o le atua e ala i lana whi au tāla i whawhiloa i atua i le nganga whaaloalo tālo whalava. Ia me se voi pa ia whaale nuu pa ia whaale malo e mātou te whawhiloa i atu le nganga whaaloalo tālo whalava. Malo a fua i lau o maua i luto soifua Manuia, mal soifua tautua ngā lulue o wā se Manuia o lo tātou atunu. E le ngata i Auauna o lo ngā lulue, Auauna le atua o lo ngā lue ina ia le lei o whai ngā malo, ina ia Manuia le atunu lau tele, i ta mau a inga sa ati e le atua o lo lātou lufi ina ma whaasoa ina. Ia a o na fo ia le tua o lo o tausia a inga o nuu mai tu malo e ala i tofi matai. Ia po o e fo i watau tino matua ina i tu tonu o le sao whainga a inga o fiu anga. Ia ai te nane o i tu malo malo tātu atunu atoa. Whawhelo ia tuailai le ngang whaaloalo talofa lava. Malo so i fua malo ngā lulue ia malo fo de pale i fi au e pe ona Masani ai le ni aso le vai ngā ia i le atunu ure ni o Amerika atonu ua fo i maota malawa a inga sa whaamuri ia i la tuna usua i le tai au sengi a wā ngā luenga e pe ona Masani ai ia le ngatailea ia o i la tau fu i tau mawhai atu i tiu te o le Afiafi wha solo i le poa na nei ai whapea fo'i a le tātou atunuu, ia manisi o atunuu o le larolangi o lo a fio e o tātou tangata mga lulue ai, ia tono o lo i ai pea i taimi o ngā ruenga i le nei aso, wha malolosi, wha maoni, ia au pea i atua mai tātou umalava, ai le fo'i o mātawina, ia le pa ia fo'i le atunuu, ua whai mai, ma ua mafuta mai le Auaunaga a le siufofoga o le taiafou le nei aso i whawhiloa i mwhatalo whātua i le nganga whaaloalo ua mafuta mai ngau menu salu ia whapea fo'i no meneta o lo o mafuta mai New Zealand Nevo Siosi ia o lo o mafuta mai Roy i le Ayo Utah Elizabeth Winter talo falava fua rosa mule au maseli whaafitai whaatasi mai leolanga kuresa lo mafuta mai Gold Coast Australia Queensland talofa malo lava ia bevo le uso Yannick Paula malo whaafitai emi semi talofa lava lo mafuta mai i Melepone Australia ia whape fo il tofine aftaula i lo whaatasi mai New Zealand talo lava sis malo soifua Sala Brown Gold Coast ko lua Gold Coast e o kongor kako fale e whape fo on whawhelo ia tu ia pasami misa mafuta mai au kilani ia Lance and Apple malo soifua Manuia uso ia whawhelo i fo il whaatasi mai o se sifo Lamb Slate mafuta mai Sini Australia ia renga te lea o le whawhelo ia tu ia ato tawhiti ia malo mafuta mai whia au kilani kilani New Zealand whaaftai tele lama i whaatasi mai e whapewa an whaatalo whaatu ia maa Ferretti wa aloa se fuiva o lo mafuta mai Brisbane ia Nasareta timu malo kuma talo whalava mafuta mai Brisbane Evo labi talo whalama Evo malo so i fua Manuia sorry e o ngofo nge ka Paula Niki rim whaasese mai maua malo ia o mana tua ia kala ska malo fu le whaase e whaase e lisi koi inga ngā ua koe i whape maror kala koi i le fu whaase ka i kai koe mai i ai malo whaaftai a Nick le whaea e whawhelo i whaia Maria le sina tabai
po tabae lo mafuta mai Sydney Australia pe foi panapa la foai ia o mafuta mai Wellington fara fruin to ilalo fa pe foi te mai ta ia Loretta seu fatu ia malo lava te mai ta ia peka solo mafuta mai ta lofa lava ia o le foi la ua mafuta mai te mai ta ia puava ale fosio o fiaolo vea ila ia po vea ila fa pe fo on fa felo ia tu ia Mariana lupe matasila tautai o le fui all the way from Auckland, New Zealand talo falamba fa pe fo ia le tamai tai la le o tu pou o lo mafuta mai talo fa tu pou ia masalo o lo o mau lunga pea le anga le ma le lofa o le atua ia le o tatou felo i fa te tele la fa felo mai fatalo fatu el fatis mai o le ota fia pule ia o fea o salafai o lo e mafuta mai le ota ia e faftai tele lava i le fatisi mai ma lo lava e lenga tele o le fafelo e Solomona tu tau ia mata mai o tara pe foi muipu ia tama mele pone pe foi o mafuta mai masi fotu ia talofa lava malol soifua manuia mafuta mai sini fai unga tau ili tene o le punyala va malo faftai tele fai unga fatismai e fafelo e tu foi fatismai le isi tamai tae le tau sala mai melepone minireta sing talofa lava malol soifua manuia ia moni le ua mauatu ia o le fioanga e te fio ma e papa au mai ai ia malo so fo manuia aftai wa mai le tau ia tato ina i savai ia le manatu ia wa au le mea umai kolu e awala nga ua uman te tala e le minsta o ngā ruenga ia tato ina i salafai ai faftai tele la mai la fionga le ota e tu sai o le fantasi mai ruta ola moe o lo mafuta mai Brisbane e fantalo fatu e le nganga whaaloalo e wape fo ia le tupu King Penny talo falava all the way from American Samoa ia talo falava le wei le American Samoa tono tatu potu nei faftai tele lava e wape fo on whawhelo ia ne whawhelo ia tu i le sui mai Dunedin oka o wika fio lai le malulu o le mea kia fio mai pole talo falava pole malo so fo muia ia e va pe foi ia se uso le mai lunga e siero io fietala noa tu ai le pona e vala au mai ai ia ai finka lo ka penga le sa ia mai se lo fe fio ki kala ngoi me ngi o nga ngari che ai faftai na Manuia o toina fa felo e foi ia Laura o lo mafta mai and where ia Auting Washington talo falava e fa pe fo ia tu mai ta ia hera Suasua from Texas wa mai le vela i ngai au ko Texas ai fa hera i le fantasy mai ma vai inga fereti mose talo falava fa pe fo fa fe lo ia tu langa fa lo ia afakasi le ali fanu laena langa ia o lo mafuta mai au kilani Jesse Lamb wan potifala from Sydney, Australia. Alo Samoa matautia talofa lava va pe volta mai tai ana fina lui all the way from Killen, Texas. Talofa lava. Pa ia o le atunu ia o lo mafuta mai lunga o Facebook Live me tenane foi o le YouTube. Ia manisi foi o lo maua lo tau fita mai moa mai moanga pe ona o tau whaafonga mai ai le nei vaenga o le aso. Ia, o lau tau o nana so foi na la tau mafuta tu le nei whai tu la ia whatase mo le whaonga le whatonu lo vea ma IT o le tātou aso. Ia, ma te whaafeilo ia tu i lo tau whatasi mai. Le foi lau mafuta mai whaapusa reti. Ia, ma lo lama le soifua Manuia.
Ai o le ua luas hulma le 2 minute te ai nili tu lai ono, ile nei ai o Long Beach, California, o lo mātou ngā nurue tau tua ina ilo tō paia. Pesele nei, ia wha atua ina atua isa mā wha whirua i matui le epa, mō lo tō a whio ma tala mai au. Simari whawha. Sa la fai lo motu te pai le tua sili o polo pelai te no atuai o le la au lea o le nonu o le la au e sua malie pei o le suka e mai sinie o lo o tupu ane ia pia i talane o le fale mai e say my darling to fawe tingi leo tiele maloe ele na la wa mi o fa fiulo toe o te mana tua lau masani ele le fa amata ki tangi to fawe dia lau pele to tasi Ane sekirikiti Peyo ese moa moa fiti E polo mo e masi au fa te ata avili A e siva mai se wosi Peyo ese molito si malu vai mai Peyo le waya o le telefoni Say my darling to fawe Tigi leo tiele maloe Ele no lawa mio fa fiulo toe O te mana tua lau masani Te leile fa amatangi tangi to fawe Tia lau pele to tasi Say my darling to fawe Tigi leo tiele maloe Ele no lawa mio fa fiulo toe O te mana tua lau masani Te leile fa amatangi tangi to fawe Tia lau pele to tasi To fawe tia lau pele to tasi O le ua tule mai tatu temi te luas fun mare ono minute. Ua luas fun mare ono minute te ainele tu lai ono. Ia, e pe o nau tau whaafonga mai, ia o tau mawhai e whaafeloa ia tu luto pa ia ma luto mamalu. Ia te nane fo i o le pesen o tātou urua i mafutai, ma le nganga lamba ina ia whaalau tele ai se whaafeloa ia tu o le siufonga o le tai au fau, ma lana auaunaga mo outou le au pele ma ua ma mai a le siufoga o le taeafou i loutou mafuta mai e oe e ua mafai ona o matou maua ma tou laulauna atu outou suafa ia fatasi foʻi ma i latou e lē o mafai ona au i ai le malosi o makou masigi ia matou te maua ai ia lautou maimoaga foʻi i lenei vaega o le aso ai talofa a foi e mana tua pe lo loto le mau lea na sau noa i ai se tasi fo i o tamali i fatu pese i longa o le atunu ai le i tu ua le malo ia masalo o tele i ai le faatasinga na sau noa ai le fo tamali i fatu pese ai na o faalongo i ai i se le pini na pue
mai o lau whaalongo i le nātemi. Ma o man ma faufaua i le tāua ma le moni o upua le nitama. E o mai le so. O le au te whaalola o la ina le nā upu. E tusalama pe wana o au. Ai o te fia le anga e moni le upua le tamale. O te manatua o le tauwanga pese sa whai. Tauwanga pese sa whai. A waso fo i o tu mau pea le fo i manatu i o tātou tangata i Samoa. Ia e sue i ni whātu pese i longa i lo tātou tunu e ala i le whai o ni tauwanga. Peila o ni matanga luenga ai o se aso whaapitoa wa ato whaina pe whaamanatu ai la tu fia tausanga. Ia po o le aso e whaatau ai ia ngā luenga le matanga luenga. Sa tele ia la ina whaitau wanga pese lo tātou tunu i naona po. Te manatua ina fo i le tau wanga pese sa whai whaautu i lunga o le whaalavlavi tutupu i lunga o le tele. Sa whai i le tau wanga pese na sa manu malo i lau whai pese al punia lava. Ia, ai o le tau wanga pese la sa whai le ia so ia a o whai whaafare kalapu ia le whale pito i luma o le pā le tustala. A o whaingoa na o le tustala. Moli ane whaatau e le kampani mai sa pani ia o na whaapi i lua lo le ma le ingoa sa pani o le kitano. Ia na alo ia le whapena o le kitano tustala. Ioi. O inala sa whai ele tau wanga pese lea. E peila o le isi pese na warm up pai le isi au whai pese. Le pese a seli whātu pese fo ile sa whailana au whai pese tā ua o kukama. A wā o tau o manga o le nā tau wanga pese. Ia e tatala ala wano e lau whai pese wa lautongia i lea taimi ma lea taimi le whaasolonga o tau wanga. Ia e usu se lato pese fo ile e tau whaate aile pala ai ma le whewhe ma le nervous tūlanga whapena. Na usu ai la e le isi au whai pese. Le pese ar kukama. Whai mā lato warm up sound fo ilea. Ia na whata ausu ro leo lato pese tau pā. Ia whai mai la le whamatalanga. Ina ua o ora ina taimi ua lautongi. O na maua ro leo le autasinga whamasino. O le a avea le whatu pese lea matua o le atunuu. Sai ai avea ma whamasino. E whai mau lato sui. E alu e whai ma Fofogaʻaga o le latou foʻi laulau a whaamasino o le tauaga. E whapea lana alu atu lo lea o le whaamasino lea. Whai lana whaafetai lau whai pese na usua le pese lea le kukama. Ma ia whai ai lo la le upu lea. E pe ua langona leo o tia o le toina. O no le mānei o le pese le kukama na piki e lau whai pese lea. E whai ma a latou pese foʻi lea e tau whaate ai le whewhi. Na lafo i lo leo le upu le nā e o mai le soe le ngalo i lo loto. E ui ina ngase tino. Ai tu mau pe whatunga. O le winga o le nā upu. Ngase tino. Ua ngase le tino le tangata i le mea na whai le atua e. Toi fo'i ai. Se upu a e tasi e wha autu ma tā o whai e le nā upu. Ua mariu woki. E nā lai wha pena i le upu o si toi ina lea. Se tasi wha o whatu pese i lunga le atunu. E ui ina ngase tino. Ai mana tua pe whatunga. Ioi. A wāre pese leanga wha akoa koai ma tātou whailoa i atili ai. O lo Fofogaina e le Fetalaiga ia whaleu mawaenga Eni Hankin. Ia ai o le whaili o lo backgroundinga ia le whatunga fo'i na Fofogaina e le whionga le li whaipuli. Fetalaiga ia whaleu mawaenga. Se tasi fo'i o whai pese longo a e le ngata o pese whaale kalesia, pese lotu, ia a o se tasi o whai musika, whai wha ili longa lo tātou tunu. Le a whionga ia loli, peni a mina,
E pele i o matuluto. I o koe whanongolongo aku la ma le o tia. Ia mo tai mawhawhau le upule nā pesita. E whapea a sa o le ia, le saunuanga, le na saunua i le fionga ia pesita sa a vea ma wha masino le nā tauwanga. Ngase atu tino na inei ali. A o la whātunga o lo tu maupea. Leana o tātou whilo i atili ai. Ia. Ai, o tūlanga na, to o tele fo i ele na whale o mawaenga, ma peni ua tō whawha mai tia sā, o i lantou fo i sā au fo i nātu, lo lantou soi fua, e ala i whatunga pese, ia ma Fofogaina pese, o alama le Faafofoga'aga o le Faafofoga'aga Samoa. No ai i lantou ua maliliu, a tātou mawhau fo i le tō tele, ia a maila ia, ara paki maria, ioi. Lewa na tu malo, ma liu, ma usufono, le Fetalaiga ia savea ma arapati. Ia o te mana tu ai, sieli o le mātou nuu sa vea ma whaiwhi au o le Kalesia Assembly of God, suri veta kulene. Ia o nā iali ina sa, le auso sa whaia le ma, au whai pese na le matangi mai sa o mali liu le tō lua, ta e lenga fiti, e se tainane fo le sunga ia lene so poanga. Tō tele, anō anuai, i le mawhai ona o tō laulawina i lantou na mua i malai whatunga, ai whai mai e ale sau noa ngā pesta. Ngase tino, ai mana tua pe whatunga. Moni lelei. Ia, ia, whaftai, tēnā wha rosa e tusai o le ioi. Antono e ioi ina uma le maenga na sau noa i le fionga i a pesta. Se tasi fo i o whatu pese i lunga le atunu. E whai mai le whamatalanga i wina matua le soifua o le toe ina i le nāwai tau. Ai na filifilia lava e le ofisa wa onga, o le ofisa wa onga sa whauru ulu i le tauwanga lea. E a vea ma lātou whaamasino. Ia na, whai mai tai asi toi ina i lunga o le awala e anga i le stage. Ia, o la na upule na whaafetai e lau whai pese na o lātou pe pese ina le pese a kaisala, ma lau whai pese ar kukama. Ia, ai lafo mai e lo ma le upule na. Ngase ai a tino, ai mana tua pe whatunga. E ua lewa ngaso, ai ute mana tua pele na upuleanga e lese se. E lese se. Ia tātou tuu fo ila i nisi tūlanga o le soifuanga nei. O le alama se tā ua mani le leio ni ngā luenga se tasina whai. Ai ua a mia e le atua o le soifua. E sa afi lava ia e o lo tū maupea i le soifuanga nei. E manatua pe a ma ai iai ma mawhau ma mtoe mana tunatu iai. Ia ua whailoi mai ma mawta mai lino Ioane, ia te nane whaoru sia pouoa e wha whailoi ia tue la nganga wha aloalo. A pe whail sunga ia pale la vea, ia si Jad Ali, ia malo la mara soifua Manuia. Oi, sorry. Ia o whai pising i singe ua kau whi kuli mai fo iri kako. Ia. E whawhera i fo ia tapuala wao sia o lo mawta mai. Ia whawhtai tapuala o le nā fo i te langolangoina le manatu. Ioi. O nisi fo i o lo whea ngai mai moanga. Ia ai te nane fo i le pa i o le atunu o lo o whea ngai malenge ngā o ina, ngā seseina, o tau mawha aware pa i o le atunu o lo o auto wa atu i le malai o Victoria Park. Ia awa le whaamana tuina o le fua Samoa na lua i le neitau sanga. Ia a whapea o sa eu le kaleve, ia po le kale mamoe, po le kale siu pipi,
Ia pole ngai liu pankeke o le falai pankeke aua ia tau mawhatanga fo'i a le atunu o lo au to atu e whaatau au tau o loa o tāu mafa. Ia a o mawhata mai e whaafeilo e atu le nganga whaaloalo. Tā lofa lava. Ma lo le tau tu atunu. Ia e ui lava o na o wala o sa ili ngā seleni. Ai a o tātou o anea i leisi tu. Ei o lo o tau whaia le whaiva o tau tua. Ei o e whaamalia le whina ngalo ngā lala o le atunu. A wa ko inga aso whapengi ele ai a ma se kau mawha ma se kuka o whaia e leisi ai. E pei o le ua tutuli e whaatau mai tau. E ui inga whai fo si lungo tau mawhatanga e nei aso. E leanga ua te tau ai. O te tau ai o na tau ngata fo ia o loa i la tau o lo o ngā sese. Whai are whai vo tau tua. Leanga na io na o asia na nafi le malai. Fatino fo ia se lango ia fo tamari o lo la tu te penaina ia. E wia na ia fo nai va inga mafu sa tau ia le vai. Ia ai na mawhai au na whailo i ma nisi fo io pa io lau whai ngā ruenga le tua o lo o whai are whai wa tau tua talo whai. Io o tau wha ne lava. O le toi o tau tu ua o tau tu langa mamalu. O tau o whioi o le tala le lei. A o tau wha ele lava. Ia talu le nganga tau tua. Io ia ele anga o loutou o fo soifua i le tua. Ele whaapito na o le pule la ala o tau ngāru. E whawhetai. Sa wheloa ila manisi fo i o tamali o le atunu i le asona nafi. Tala noa whaasola ngona mamanatu. Ia o la lantu taula o la lantu talala o le tau o le food poth i le nei tausanga. Lua whetol se lau. It's a lot of money. Ia ele o toi ia se langona whete e nai e musua ine langona. Awa a manatu fo i tau mawhainga whapene. E leo toi tau ngā whia fo i a tūlanga whapea e pull out mai ei ma tutongi ei ni pe mitai i series o lo o whaonga aina o lantou malai. Whai i tau a whianga lo tātua tunu. E leo toi tau ngā whia fo i paka malai whapea. Le ngatala i le nā. O tā penanga o pe mita mai le soifua maloloina. O le ofisa o le tine mu, le fui mu. Awa e o mea umana e whaasavali ei le. O le ofisa o le matanga ruenga o leo leo. Tūlanga whapena e te pena i e pe mita. Ia, to ulola i le whaangaio inga a koa o le mea uma. E le tau ngofie. A tonu bol tūlanga fo i le ua ae i lunga le tau o booth sil ne tau sanga. O te le mai loa la information booths ma nisi fo o tūlanga whapena. E pora fo la tū tau o iai. A o tū ai i le tū o le malai o lo whai inga se senga ma ngā o ngā wale. Kokaina ma le whaabelaina o tau mawha mole atu o auto wa atu. Ia ina se o nofo anga no nofo ai. Ia ona o le mātou lango. Isi a mātou o sauma mau mai Ausitalia. Ono le anganga fo i le fia awai ma fia lango mai i Porkalame Samoa i le ni tu o le lalolangi. California i Amerika nei. Ia a tono o e leo toi pō malei i leo tō sila fia. Ia o leisi fo i o Suasua ma lango malosi. Ia la le whaivo whasala lau o le ni o nanga le tamaitai a o hana labi a inga. Ia, mawana ia wanoa i le aso ana nafi. Ia ona sa vali lore iai. Suasua ia i le sauma mao si mawhine. Ia awale anganga tautua. Ia, maua ia mawhiloa inga mnai nisi fo i o tātou tangata. Ia, mata ianga fo i o tangata ma whaafianga i le aso ana nafi. Au le taulana na o le footbooth. Lua whetol se lau. Ia, o ka makamakaku. E lea i langa tate no mia fo i me whapea sia mātou fo e kalisia. Peo i nai tau maua maisi experience i me whapea.
I leo tui tau ngofie mea tangata e ona le ni atunu. Tūranga rā nā awha pē te whio atu, ia ua lima kā lāre kau ore ke pua a po le mana pua. Ia ua te mui mui, ua te whaangau le mali, ona ua pau lapa. O poalo tātou atunu e whetau i ai, e whetpū le lava skafunge i le lao lona maa. Ana whai fo isa oi whale o loa po sau food po thi o i me whapea. E pū le lava oi lau kau. A o le nganga fia tau mawhala o le Samoa e komomu a e whakau. A wai le maonga se komomu. E te maona lava. Ia i le whatau pea. Ia mai o se tātou lango fo i lea. A wā o le whatau o le tau mawhatanga mai le whare ainga. Ia o lo totongi e le whare ainga ia tupe fo i o lo mana o mia i lantou o lo whatau taia ia vaenga. Ia ngā pālengi a lea. E umane la ia taimi ato whaino mawhatanga whapea. Ia o la skweli pālengi ia e pe on whai mai ka maiki. Ioi. Ia, ai pe o tūranga na whawhiloa ia tua i o le atunu. Ia o lo mai mua i tau o manga o fua maalona lua i le nei aso. Ia ma tau o manga umba. O lo o whaanga ioi la i le so. Ia le tiu te whaifo ia le ohana mai au se tālia, food booth. Ia le tautuaina o lo tātua tunu. I lantou uma o lo o lango malosi iai. Sila fiaina ia le ni fuita mai ta i lunga o le malaya si ufongo le tai o fau. Ia a fifione talana e au. Lango i si o tātou tua whawhine malanga mamau mai. Ia ona o le wha moe lea. Ia o le aise taimi pe au ma le tātou pese lea. Ia ona tūle ia tu fo leo ni nai motu ngā awha. I nai vaenga na mātawina i le fo i wha moe a Samoa. Au si mai whafonga i le isi a tātou pese lea. Masani na ua e alu Wale faina e no for mai Se o fai atu Tele umatala wa Italiana Suasua ilo vale maputanga Aoe maita O belong my to feel my foot to my own belly low. Tina, I'm my belong my feel my eye to let my nong is to Auaunaga, A Le Fai'oa le ngangana Te le lava polonga I lo alofa Fia mapui le tuina now Ua sili le I lo le ola O e lo maia Polonga le mapupa To feel my foot to my own belly low. Tina, I'm my belong I feel the eye to let my nong is to oh, eh, long my belong I my to feel my foot to my own belly low.
Oni nai motunga afa fo e fia whaasoa i ai. Mai manu o ele ni taimi o wae pe ona sila fia fo i o le tātua tunu. As whareile i Samoa, Australia, New Zealand, o asa tofi le nā ia i mātou i nei California. Le nei atu no Amerika o lo mātou whai mālo ma o mātou no nofo ai. Tau tua atua i lo tū pa ia. Ia. O le asa tofi le nei ia i mātou. Peila ona ato whaina i porkalame pe ona Masani ai. Ia o le aso le nei e mafutai ma se tasi fo i o tamali o le atunu wa ve ma pa anga si fongo le tai fo. Ia e tala no ai. O le fionga ia Leiataualetaua, Nielsen, Petersen. Ia e leo se fai puli. A se tasi fo o le tātua tunu ua loa o na muli tai mea nei o porkiki. Ua telefo inai vaenga o tūlanga o ia sila fia e le ngata o le tātou whinga malo. Ia a o lea tunu fo o lo fiam papa au Masua le Leiataualetaua. Whawhilo e tia Betty Williams o lo mafuta mai. Le ngata leo si mitone an wha o Sofia vaenga ma lo se Manuia. Lo whatu fo i se mitone whawhatai. Ia o le page le tangata le wha ngā ina mai. Ia le ingoa le o shut up. Talo whalava. A le mangia la le aka le ku mai i le page shut up. Ia talo wha shut up ma lo la mal soi fo Manuia whawhatai whatasi mai. Ia, whawhatai tele shut up masalo le nai te tā ofi mai. Ia le nei asom fuafuanga pe ona iai. E whawhelo e atu whea Catalina Arfosio, ma futa mai au kilani New Zealand, e tēnā ne whao manino nei tū vai o lo o ma futa mai le Ayo Brisbane. Tau whetee, ia lo whaatasi mai San Francisco, tā lo whalava, ma lo tau whetee. E seta tango moa, whawhatai tele la mai le whelo i mai, ia ma le whaatasi mai. Whawhilo i fwoi mwhatalo whātu i a tāwhia sila whai Henry Tui. Mao tā whātia mose, tālo whatalo whalama. Ioi. Tātu purkalami o sa awhia whai oile so. Purkalami whareanga nu e pēa on sila fia. Lua so le tātu purkalami le mai aso. Le asonga fua ma le aso whareili. Asonga fua o vai vaena le tātu purkalami whareanga nu i vaenga e tolu. Oni nei vaenga o le anga nu. Oni nei vaenga o whainga malo i ni aso. E tēnā ne whai o sina sa iringa whatau waa i oe mai ia fionga le tua e kau whaapi i kolu ai da vaenga rea. E no ta ito se whaiwhi au ia pe sa ta a onga i se a onga kolisi whaiwhi au. E le ai o le whaitau ai de tuspa ia whaalongolongo i launga whaiwhi au kusikusi ngai nouti i lalo. Ia matau whawhatu i eni langona mani manatu. Ioe. Wa ai fo i la i tauru manga o le malo tuto tasi o le tātua tunu. O le koruaranga o lo whawai ai. Anga nuu malo whatim korasi. Ma le tala lelei. Ia pi e whapena la i langona fo i wa anga i el tātua porkale morea songa fua. Aso tofi lava ia. Ia ua whaabangabanga mua tātua malo. Ia ma nisi fo i o vaenga o porkale Masani al ne Auaunaga. Ia masina vaenga o la tātua anga nuu. A o iai la ili ni taime o le whato a fia mingoki. Le whato a tasile i tūla minute wha ma se kone ia talo na amata le tātua mafutanga. Na amata tuia ia le tātou wa ai me whaaranga nuu. O te pese pēa mo wha manatu pēa.
o le A Le Fai'oa I le vaenga. Le anga e aia ma le whaanoa I nisi fo o tau manga o lo tutupu pea. O le upo o te fia a mai e whaima ma au tumu I aini manatu o le tātou porkalame whaarangunu o sa afia le whaiua. Le upo leo le tāpua inga. Tāpua inga. Awai e ta ilo ai nisi langona. Ai mea te awai mau langona o te tō fesili. O te tō fesili ai si ai e tātou te tā ua ila kako o le wharsā. Tātou te vivi I lo tātou atua o le tāpua inga. Nanga e pei o te maia le fesili ona o le winga fo I lea tātou Samoa. O e mata I se tālonga. I ona tau leo le upuna. Lai o e tāpua I le tālonga tamiti. I ona o whapea le a whapea tātou te o e tātou te vivi I le atua. E kako ki ka ua ke mire kako ke o e wharsai vivi I le atua. Tātou te o e tāpua. O ta alo le atua. Tātou te vaia o tātou te o atu kako vaia ko moe le kua ma sona tō ninga o se au ta alo. E mafuai o na whaonga le upu leo le tāpua. Ai oi. Ia renga te lea masi I se a fio anga e a fo I e wha no manu. I le whenga iau se a inga o le fio anga masalatu talanoanga. Pe fōringa mai e mafua o na talo ia feoi masuli o le na a inga ina se sa ili se nofo. Sa ili se anga vaa tausia lo lanto a inga mwha e I ele suafa. Nga ila le nuue. No tulo le fatino. Whaile avol whailo inga ma le a inga. Ia ma momoli iai sa lantu taunga. Ia ma whapeane I o le amatu se I le maota po le lawa lea. Ma tau te tāpo ia whaiva o lo tau a inga. O lai o koe karangoa. Whaali langona. O nisi atara noanga o whiwhina wai ka wai misa I le maua se tonu. E whai mai langa oi kapua. E pisa I o lo o turi loa ina mpea le upu e whaonga I taronga. E fo ilai ta uaia tū manga mamalu o lo tātou atunu. Whawhelo I se whai ngā malanga. Ia po o wālawa ni tūlanga o ta pena. E mua whaile awa o le whailo inga. Ai asaua ia I tutonu ma le manatu lena. O le tāpo inga I a le Samoa I lona atua. Ia awa ia whaulanga fo I mwha moenga o Manuia. E pe tasiale vaenga o lo wha autu I le fesili. No uno whale ma tā pena malie nei manatu. Ana mua. Ai le io o atu le tala le lei o tātou lo whanua. Ma ua whaatala le lei ina lo tātou atunu. Ina ua o ina e missionare ma ua e le teimina talia lo ia e le sunga le maletoa. Missionare. E ma matalona whaalau tele a ua onga o le tala le lei. E whai mai le whamatalanga nei e ia atua. Sa tāpua I tangata o lo tātou tunu. O lona winga. E le ua le wālao na iei le upule ia Samoa. Tāpua inga. Tāpua. E tāpua ia le tangata I lona atua. E whape
ia tua o taua I ainga manu. Ia tua tapa iai au ainga ia inyo lato foi vaenga whare ainga mafua ona osi o lato tua. A o tua whaale tino na. Ai o le whaamatalanga lana na tau fi maua I lo tole taua o I le wo maua I le tali o le mau fesili no fesili. E maua mai le upo le tapu o inga I le upo le o le tapu. Lono winga e whea ngai lo le tangata soifua ma le mamalu o le atua ina ua uru fale I le manumalu. Tapu umona langona wha le tangata. Ko uro I whawhorwhasa. Ai alo e tapu ai le tu. Nā lawa iei ma. Oi. E peo ina e mafua I le upula le tapu inga. Tonu ele o loloto tele sa u sa ili. Ai u sa ili pea. Langa e peo ina e a fua mai o le tapu. E tapu ai a te oe o langona I la le tino. Ma o langona lava tau oe. I mea e te mafau I ai wa I tasi atu. Ina ia lua whea ngai ma le mamalu ma le pa ia sili e se o le tua. A o mai fo ila ina whaatino me wha le lalorangi nei e ala I tū maanga le atunu. O le nālawa. Mafau le mafu anga e tau mamaluina I se tau awhianga. E mawai laona whaanga e tia ina ua whailoa I. Manuia le whaamuri sa taputapua ina ia taunu manuia ma whailoa I fia ma malo sa whaatali. Ia renga teilea. O le ua tino le te talo sa tu atu I le tua. O manuia la lantu tau peau mai, lo lantu asa vau mai. Pea whaina sopo mai lela. Pena malanga mai fo ini taa vale. Lea la ua whea ngai loa matu mamalu o leanga nu. E tapu ai la ina nisi atulang. Pea no tau tarangia I tātou porkalame umawai. Te leo le swinga ua whaanoa noa I le vainga I mea ia e tapu. Au mai la le alofia te mali. Taimi u whaatino le ava o le whailo inga. Ioi, o le ale upu sa whianga I. E tapu mea uma. E mafua I ona upu. Ia. Leo mata watu ia pe ua mafuta mai tātou paanga. Ele ni taimi. Ia ai ona ta otol tātou mta upu. Ia se o tātou turia puina I se taimi o momua. Ia ona o leo mata watu ala tātou pesele. Si tau wha le leif so tainga. Ia ona o tātou whailo e le mal tātou woe pe ona masani e a stof te tasi. Si mara whawhong. Ua lua ne minuta te ai nei le tūlai lua. Ia, le ua mafta mai le tātou paanga e peo na masani ai. Ia sa wharai le te tasi e le atunu o lo o Afiafi ma suai le tātou paanga. Sunga le Leiataualetaua. Ia a osu tofi le ni atunu o lo o maanga rulu e tuai matuila e pa tautua lo tō pa ia Samoa. Ia ai alomaya. Le nei taimi ia o le ase I sota I atu ma le liwatu I tātou wō e sunga ia Leiataualetaua I lona whatismai. Ia. Le ngang whaalole whatalo whatuai Leiataualetaua. Ia le ni foi vaenga o le aso e tusai o le tātou maafutanga ma le whilo inga e peo na mau atu. Ia le ua
e so mai tal mai au ia paro se fo Manuia talo fa toi da fa alwa Alofa Fofogaina ia ma se foina so le Afiafi sunga atu le ia le Faafofoga Samoa i tatu pokalama ma la to mo mane fatano ia papele atu ma la kitia tai le so tatu so fero nei wasole le bayaso ma ro se foa sto poi ia tatu to fa malo pule fa so fua ma nga le yo tatu te pa au le langi ia o mo mawina ia o lo tu mau pea so fua Manuia i lo sunga le atawa ia mo fo so fua atu le pa ia ma au nei le o na vai vai ia pa tai o la se tu langa o iai le tau fa i uinga o le vai aso ia tu ia tena ne fo le malulu o lo fai lava si marulu ma ngia ia le kau fo ile la ma le kau lo ia ma ingi al marulu ia ke longonga se kulanga le fo ile masal polisi bua ko ba yaso ia wa masa ulalo marulu fa so solo fo ile kau ma kon fa so ki lava le ko nga kau fo mo ke wa ngar kasia pe o ba yaso o ngo fiku ba yaso ia ko fo la ile o ba nga yo pa kaila o le tau sa ili atu po fea le vai panoa le sa wode pese nei po e Faafofoga iai le ai le o le la ko ia ma sa ro fo se o kau o so vai lua mai kongo ka ko por kalame o le tau la le ko ka kila na wa le ka ko waka ngo wala kala kai mi ai e dese ke ri fa longi pes ia io e le pese le pi fa la lave mai te mil tato por kalami o le tau sa ili tu la epa po fia kongu le ia e le faina atono o le a maua i sistemi ia le atono e lo to e po mala atono wa lava foi lo si la fia i nai tu langa foi o lo ia i le nei vai aso me se lava le nei vai aso ino wa tatu sabaria mai lo na amatanga e pele maka waku sa fai se fai lo inga community ka kouma inai po okilani po ngā fea mal kako konsula faul na we New Zealand i o le ko mai aku la ko felo inga foi misalo ngi foi sa ma popo pa felo il konsula ia o e mo kalipo i lava ia fo ka ko ngu foi ngi New Zealand ia ko mola ko o lo nga fo mo le foi kula ia o ora ko lo nga fo mo le vanga ia ke le foi ia mafukanga ia pe mai fa mal mafukanga se ka lava o kamaria ko i la ngo o lo ya mo fa nga fo ni ke ni fo ya fa pe nga fo konsula ka mo konsula ma ka ngofie ma nei na vaenga pe ona iai wai o me tau na fai ya al mesin faftai ya o le pa ia fo i mane mamalu o tatu tunu ia po ala vaenga ta penaina ia felo inga le ia o ia manatu wa fia umai le lo pa ia mane mamalu o tatu tunu ia to lo a fium papa au New Zealand ia ma lo la faftai ia e pe o tūlanga o le au maua ia se to amalie Leiataualetaua il kula mai o kako whainga malo le ni vai tau e pe o to manatu ai le manatu se amai so sani la ofionga foi o se tasi foi o lo na pale mai il sa whainga matai inisi foi o suafa ia le fo fa e tia te ore fo suafa taua ia o se kako moku i manono e tena ne foi o tatu o tunu e pe e mata watu wa ia se tūlanga suia o le tatu anga nuu ia se amai so sani o nei vaenga i o te wha mau ai nei o mawhauwhaunga e tu inatu o la so sila fia i le vano nofo ai o suafa o le tatu o tunu
o lo filifilia fai ma fai pule o le parlamento o Samoa. O iai se toe tūlai mai e iloa ai se mamalu whaaleanga nuu I tonu o suafa o lo tātua tunu I tonu o mauta whono o le parlamento. Se mai se fina ngalo o lau sunga rea tu. Okay, fai ke la vele ko wa aso yo ma malu yo o la ko foi sa foi ia ka ko parlamento o suafa Ioi. sa ki foi la ko sa o mia suafa ia si langela so foi le mele o ngai kausanga o ke ngai ai mose lava ia kausanga ke ngai ma kausanga ngai ia ngo ko me suafa o ka korse lau wale o sa la no mose lau ia la ko ngo foi suafa ngai ma wale ba fai po o le polenga la o le mangaku o le fa ka vai ngai o suafa ainga wa ele si fa malu a le si le fa le si la ni wa ni no ba ni me ka ke fa ke kai suafa da kai me ko ngai ke fa ngalo ngo fo le ka udele o lo bang suafa ngai ya ka mai ka wa ku lai mele ngai ya wole mo ba o e mo ba si au fa ka vai ngai na ma ka ku ngai I pan ngai mai la ko lo ka mo ya ma ko ngai o pa na va de vendo ka mo kai ale su mo kai ele venga ngari ka wa pan la ko lo ka mo mai mo su yo ka ko malo ai o ke longo ke kula ho le ka fa ma siem ko ko ni la ko ave ma mal ko fa Ia, malo sau noa lau sunga Leiataualetaua. E whamarurua tua e lau whaafonga ma le mātau mai. Ia ono olo o tau sa ilia pia whea olo o anga I mai eile. Le leo le musika lea e. Le foi background al ka kanoanga po lava. Ia, ai ono le pe e le olongo le lei le pa ia o le whaafonga lo tātua tunu. Ia ai moni ai a saunoanga Leiataualetaua. Tā ua le vaenga lea ua e saunoa iai. Asa ua mbae po a lava whiwhina wa inga I tutonu o le loto I whale whaapare mene. Ia a whae umanga ruenga o le aso po le lava le lungana alo e toi whawhoa la mea lava. Ia le whata mali. Ma teu I le mato o whawhare poro. E pe o le matau atu I tūlanga o aso ni. A nei ua solo mua mai I suafa maururunga. Mai lātou o loo iai whaalaninga e pei e tau lāta lata I suafa I lunga atu o le leina leo. Ia le kalepe o le male. Tono whanonoanga tele nai nei aso. pe ko la ko ku no ya la ko mi ngi swa ya si de po yo e swa pa van ko swa pa el ka ko la ko palme e swa pa pespa o swa pa neta yo ko pa e ka la ka ro ya ka ko le ka wa ma ru ngi swa e mo ke pa e no swa pa ya yo ne mo wa ka vai ye fa ma ngi swa Owange I puvale sesi, owange I whaingi fa vale a sesi. Ia vanga ia pele ke ia. Ia hapera ta malu pa fa ile fa ma la ko. Mo ile. E pe a manatu sesi tu a wala I ungo fa msinonga ia le ua fa pe mai ia le fa msinonga I le fonga Fetalaiga ile I se la unga nganga maloko kau ko fo ia kuia ona wale se leo o I tumaro. A tu mai la ile tamata upule o ta a matamea ile nei ia wauri Leiataualetaua. Nga mafua I feonga onga le ise leo I kumaro. Ona wale fa maluina o lato sui o lato suafa ma o lato tamadianga. Ya ne. Ila fa fonda. Ya. Leila.
Whainga, ele whape kau whakura whainga. O le me whai on kau kuringo la ko o mia swafa inga ia wha malu ka swafa lai. Ia. Ele ngaka swafa inga swafa ya manga ia kongo o mara whanga mai kumalo. Ia pese Samoa me kau ia. Mani. O le nā tonua. O se whanonoanga la le nā awai. O le ala so fina ngalo i. Ele o te tau eo na fua se tapu. Po le ako whapanga ingoa ia wa. O se mai e se fsosane ala uso. Ole mea whange ma po minge wa nga waka mai nge sa fa ia fai e fo sa fa ia ma ko ai ole le ilo inga e sao o kanga pi kanga nge swa ia o isi wa kwa kai mulu ia nga pale nga kawa wa ma wa pe ia mo mo isi ele ngofo ole alo fa ia o isi ngofo o pa nga swa fa e whange e mi ka solo ai ma fa no e ka uia ele se me ka nga me ka ngofo swafa mo ala ma lo ko mga kulai ele se swafa vole ka kere ka ke fa ali ta ka ma wa kere nga isi vai o vai nge mo ia al menga e pa una ba inga ia ka fo sa ona inga o nga makai kuinga ia la ko lo fa nga se swafa ia vese ia menga ku ia pa fa la fanga ses ia e fa mate lango ina e le fina ngalo fo i mal to fa lo sunga le ato se manatu fa a fa o silinga le ainga a fa se manatu le tumalo ia ko nu fo ia le nu mo maka ka wa ia ka le maka kinga a o le sinal mu fa ia fa so lo ku kumalo ka fa so ko ka u le kumalo na awai mor silafia Leiataualetaua no tau tarangia la por kalame ile vai so uma vai ia suafa fo ia to ia to finga o falaninga ia e uia lai se fa alo i suafa ia sa fa poi ia se fa matalanga fo ia fio anga e to tino ia suafa ia le anga o le vaenga no pa ia o le fa'alaninga le fa'aleo ia le foi sa tofia ele whainga maro tūrai mai nei o la natu wha'aloalo e avea i mataitai o le HRPP tono le maunta whanu ia e uia lai na o ai a fua ia i le isi suafa alo ia o le ia o le tūlou al suafa la wafo ia te nane fo i o whioi o le suafa o le whaalaninga lai ai o whaalaninga o meo tō whinga o ainga mawai ainga te tele o le atu pe o ngai e whaalaninga o le amo mua ar kui akua a fuala i ai le pare whea ngai ma le kui akua i le isi tu le se ei ma le tofu wharemi pai ka mamai ngai a vaenga ia ai maria i la le whina ngalo ia o lau sunga a u whaare kongu lore ainga tauna whaise leo le nu a ore ai voi whakamara ngu ia sei le kumaro ai whaftai o le mawatu whina ngalo lau sunga le ataua se amai so whina ngalo na ta uatan noanga i whatupu manatu fo e uia ua tona i atu ai awa nga koe la langa awane i tu whapana i noa atu fo ile e nimo ma ngalo ile vaenga le na suia mai e le HRPP ia le vai ina o i tu malo o le whapea mai o le ale te whaongaina le upu lena sa wai ana mua i le ulua i tuto tasi o le e whaongai le i tu malo whaala whanga ai le ua suia i tu malo whapalota le fo i laua mafuai ma ua atono nawa e ma ua fina ngalo o le sunga ya tuila epa ia i mafuanga na whapea ina ia ave ese mai ia suia lua o salafai ave ese le kasi mai uporu ia ono fuafuanga whapena se mai aso fina ngalo ok mo kwa ok mo kwa yo kapia lava ai mo fo inga ngeo ko pa fo ia be me sai mo bo ia ile mpare te kau ia tu langa le ele nga ka ko la la ko nga fenga le vai le ku malo o nga fenga pan na vai o la ku malo
e ke ula vai ka wala ko fa fu le kuma le venga ye na ka a veces me pongo la tule e le ya se me vai o le la wa Mari. ta ka kuma kuma kule ko ni mele le mo sa mo a wa ko la ni le fenga malo le ka ko wa wa ma ko ka ko lo a ko le ni mele le fa ye kule Yeah. Ua, se te ole mga kune whakea o lang kau kua, ma lang mosu kong kau sanga o pari mia, ma whatu kong kau sanga o iei konga ni chapipi. Nei sa ko kong, le lei o lako kong ni kong nei. Yeah. Ah, Mari. ele whapele sa kua, ele kau au se ngabi o sa kau kua. Sa ko kong ni kau, sa ko kong ni whaina nga mosa moa. Yeah. Mari. Kau kua rata whapea na whaia ni nei. Ah, whapea na whaia, ele kau se ngabi o sa kau kua i lang mo. Ele se kau kua se me whaia ni ang. Ala ka kong ni nei. Le lei o kong ni kong ke mi ngo po. Yeah. Ang ala na nei kong, no kong nga ia whaia ni nei. Yeah. Ele ngato tutongi a launi. O ke le awa le mele whapea mo kong nga wha mabasa la kule pa mo limong ilang whapea o lepa la kau kua. Le ling kau kua whaifua. Kau kua nga kong. Sa ko kong le le yang tangan whaingola la kau kua. Ese le wha no le na wha iunga. Le anga ua fia le ni tamali o le tunu una o i le whare pui. A ua fia whain kausanga sa ngā rurue ma Auaunaga i le tunu. Ese le makanga o le wha iunga. E moni hali sa unuanga Leiataualetaua. Le pia makaua koe. Langa e pia ona matu fwese vaivainga e pia e lo manatu ka nga ke isia kwai maka upo umai tua koe a mai atonu e au ngā foi koe a mai ke mingai o le pisa so o atu la e pa mo le me sori fa vai o le fenga malo fo e se mea so fina ngalo ina o so sofa e tu la e pa le fa ai unga ane fa amasinonga wa fa amao ni ai le sori tu la fono le o fe pule ai a kila i le taina o le udu o le leo le po Nena sa wai fa unga ua fa Manuia le sala ia ma ua ngalo ia ke upo le sala e pat pui pea arenga so sofa i ngai kule e pat i unga li pa mata le ia kale pea i kuina e pat fa vai a wai ia pillars fo ia tolu ile la ku fi o ia i mare O ke le akula fongo ke le pe kule pa. Wa o meien ka amendments. O suinga i whaavai. Le sa whai makula fongo. Le kau e kula e pau o suri whaavai le pēngang e le fast. E le ai o lai o nga kula fongo i kua inga i le fast. A lai ku mot whaavai makori hoi le whai sisi suri whaavai. E pēnga pai e la memin si le whaavai. Whai makula fongo. E whai lai mo vai kono whai e mea nga. O le kene lava la o mea nga whai pere. Nga whai kule e kama kale pere. O nga meme tia o fanga o sui no pa vai le na fai la fongo tine le ka ke me singi ya le la o ni mai ta mo ga fa kan kana por eso le pena wa la fongo le na fai dia mo dia pula me la ka ni ta tambo le kam fai le lo vai ko ingi ko e vese venga ko fa foi marol menga ye Aka mingi ku mo na fongo la mo pasi le lo vai ko se a mai so fina ngalo fa mata wa taun to la langal tu la fono na fam sinonga len ta usala ina ia ya akila o se me ka wa lo se me foi le no ele se priority de o se me foi le o que no ta ku pe ma al me ka fa ya le mo foi ia ya ku ma fa la ko fi en le ka se pe ko lang wa ale nga ka dena la abi se fa na bawa no ko fa sa la dia ni ma ko fa se fa na a ko fa sa e ko ta mo mo fa sa ko fa fo pura fo ko na ye a le por na se fa sa lang ka ki le be ni ma sa ka na la
Ia. Manea. Whaftai ele whenangalo lau sunga le atau o le naua manino atu ai moni ai. O karosia ia. Ia umale le paia inga le nei ua o ia inga luenga le malo. Ia e toe lalanga I lunga vaenga ia. Ia, ka mai ia inga I mea fau ia ia mesele. O rasa whaafonga atu. Ua a mai se whaaringa whonga Fetalai anga ele ofisa o komisina o whainga palota. E te pena ele wha moi. Ele I masano por chaso vai aso le la sangi e pa mo wa la fa ro ku wa ka kala le skala ngo la ko ki kambo wa makanga ngale skala la ko ki kambo e ma pa le ko le ko ba ku ana ga fi e pa sa la mo fo pa ki ki foi popoi que lo po ko nga pa ki ale fa sa la mo el pa ki nga la pa foi la ko su e kambo el paile ia o se me fa pre queren nga me lo ma foka wala nga o ki pai popo ia ma a ko mo ngisi la fi me sa la ko lo nginga le fast ia le fast a ko linga mai o talo wa be ale belen ko po ngi ma be po le pe la se me fa ka ke ia o ke lo fa la o le fingi no le ko ia o me ka ko la lango mele o ingi la ko pa bo ingi la ko pa ki ya ke no ta mo moile al ko man ba ka ni fu e no le la va tu la e le ai se ava mo ba no ele ka pipi le pai o me ka pa ia ikule ka wa no fa ku wa fa le fa pa Benda lalu ya pula akan Ekingana kana no tu le pele ba ole o se male fonge mo no la que lo hay so mara pa ka ya pai se pa no bela wa que se ko aki ko ba ku ba bela ka ko pa tu le na ba ku le ba pai ele ba ano si se va a mela ko wa na ba ko pa dawa na ba yo ko pa ya lo que na que le la cosuya o wa de ba ya o de la pa wa la que ha venido de valor a campanha foi se me fui le ka wa ia o e te ile fa longo atu Leiataualetaua le turanga e pe ona e sa no ai mai o turanga sa ka ia singa nga wa rofa kui ia king fai popo no turanga foi e pe ona tu ia ai wa e sa no le turanga dia ia e fa pena o ka kulangonga mo tato binga e va beaonga ave ese se lango i se mea lango le vote mana tua e pe ola wori nga o fakule le party voi le na mo mua ku ngai lo le fast ia ma le koi reforming or kaku SNTP Samoa first nga la ko ia pakinga ta e le so ulo sa lango king fai popo ma le siva nga ia le fast ale la ma dia i lo sa no sa I foi e o ka fe mo wa I va pe la ona ma dia I lo sa no la o ka ko lo I foi me o lo tupu le so I fuanga e ma ka ko fa ma ngia so se mela vai e leanga sona mafuanga na tapena e le se le ia ala ka ko kulka ia pepo nga fe po me o que foi po ai o fa so e se uso foi a lo foi le me a ola ave se ngai lango o e foi sa lango ma fi la vai do inga foi le ka ko wanga a me se o langa mai ia ia e wa onga langa ka la ka il parti po ai la ko ngai ia o mo langa mai ia o mo inga se parti no foi parti ia a le si foi na vaenga Leiataualetaua a va pe o toe fa awaula na ko fund me e masalongi ko pe ola
Mau de. Ya. Kongo nga de Ia la. kasi nga me. Sa ilo mga mo pe ia langa famsingo ga male ma famo mo ele alo ki. Ai ka ki ese ia me o la ki fo ia me. A wa se fi fa yo fa ya o se ia. Ya le pe fo le mo ia le fa ya. Ko ki ka pa pe mo ia ka le pa ki. Wa le pe se sa pa pe ko pa sa la ka ka. E ka la ka ia pa ki ma la ko la a fi ko mo fa mo pa ki. O te leo mai lopo le ale matua o soifua o le ali. O le tangata. A fua atu fo i suafa o lo ia tau a vea. Le saufa inga matai. O ngisi fo o suafa kamari i longa. Le atu. Ia le lau kako makunga kui. Ale i o se tō whāla mai tā whiawhia solo lona tō whā o skamari ko whiawhia solo na ko. A vanga ngō fie. Moni e lau saunuanga. Po inga wha o sofa. O fai nga fa kem kelas o mele nei al fa na me ka fai ka ko di lei mar ka poko mar ka ya o le ba fi politiki ya ma ya le ai o fai fa kem mo singe ma le vai a mi no pula mai ngai ka pe lo ko ba sa mo first fai ya ko ngwa ka ke masal talo ai le ka ke lu sa in ba mo pe nga pia sa mo pe pe nga pa lo ko pero ka lo que se manga ya o yele i kula i me fa pe alo so fa sa lo pa ki fo ya o que foi pa ki fo pero que kai la ngai fa sa lo so fa sa lo ele i mo ku me ale al pa ki ka ko fa ko ri pa ki ya ore pe e mata watu ele o te le o fa se a mai le anga le background ya fa maruru tuai Leiataualetaua ai si ka koe mapuke isi ai singa lima minguke ya na ka ko se ko ka pe mo ya meia ai ko mai pe ma pe isi tuinga ya o le tenta tu toi ferona ia ila ma le mang fa ya fa tai ya fa marungu tu sa mo tu sai fo io to tu nga le ma alofia ya pe ona le ngole tu te mo ma wina sa le ai le amatanga mai o le tau tua fo i male unanga al si fo le tai fo lo na amatanga pita iane na ua koneti la laina ia ma ua mafuta mai fo le songa le atau pe o i la le ma fo ona ai la ta tu le pesele ia si tau tu le mata i lava le tato insignio lo tau mawhaia ia vaenga po ngā fia tono lo o sumai ia le pese wha ke mongira ia maranga wha aloalo ia ai usi mare wha whonga le tato pesele
Ngā hoko e sawa. Ia. Ele manatu e ia ma wharewa o sa whaia le anga o le ni Afiafi. O ke masalo o ruanga o swaia ele o ha. Ia. Le mata watu o le nai le iala u sau noa mai le musika le baku ngei. Ai pe o ia. Ia ako si ele le si po kalama la so ako masalo ai le fi le musika ya kau. Ia. Ai ta tutu loia le isi 2 minute ia toyo tatemi. Ia. A kongo le alea faina le Faafofonga mai e fa vai maluina o to finangalo Samoa. Ia. Ta ua le anga o la uheka soia. Pana i papea la akili ai. Ia ai tono la alea faina le to Faafofonga mai Samoa. Ia o le manino nei ia ele ai ele o ele o Leiataualetaua ia a ingele ko poile fa lave. Fa wau il ta maftanga Leiataualetaua pe atu sai malo fingal. La faina. Se abatua sa se fesilia atunu te talai foi finangalo le atunu. O le ua ua foi o ua tatu talia nei le taimi e mai e fase silanga fonga fetalai i le komisina o le ofisa o whainga pālota mo le tapenaina o le whainga pālota i tu malo e tolu e pe ona ua no foilo o mai ai lo tātou tunu. Ai, te mai a so whinangala wai o le tātou manino aina o mai ai le whainga pālota tele la whelua sumatasi. Koe kiki au i kumalo uma o lo o iai to tu ngā i lantu lola pālota. Se amaya se finangalo lau sunga fo i sausa ili linga ma se vaenga lo esi la fia. O atonu ni lape na iaia al fatu tenga fo ia le ofisa fo ile na teime tu sai ma lola pālota i tu malo. Ina ia fatu ai se tapu awa ia ngai ku malo i e kolu mo laku lola pālota ngike. Ola vai aku mala mai kawa ku le kausa tangane kenge pisi yo le ngarunga kele ngaru ofisa le kom singa o whenga pāroka o whasa o me ia kele ngale whikaui ia masi o le whai kakanga ngā luope kolu ngon whaing pāroka ia ma me pāroka ai ia ma le o la waba ai o ke longa la kele a se sui ngā whainga pāroka le la sau kaluai le la luafe lo furongo a kong fo ye feololo fo me pa election le e langa le wa inga wenga yo fai e ke aula fa ko inga le official fa inga paloka o ngo le o ba ya ko nga nuela e fa fikauli la ye le ma ke le nga fa le ko ngoi o e o fioki paloka o e rai fa fo o paloka e o isi ko lua ngo ya me la nga le o vai le nga lu ele le official kom singa fa inga paloka o mega a como ele se la pasenge a que longa que le fa ficar la vez se disi fa paro ia a tonu o le si foi vaenga tele o la ia se swinga le nei temi o ila to foi le foto a aulia lusu mar kaskausanga tonu se sina vaenga ia kasinga ia o le va ai atula ile temi le nei i le tapenaina Leiataualetaua o le whainga pālota. A whapea nei la e tofu umai tu malo ia e tolu, mangi sui e le ngata o le HRPP le vaenga so o ai le ave umai e le tunu mata inga o le ale atunu. Ia, ai a whailola o le a kapenga lo ia se sea ia le paki leo o whate ia i fwoi whaarongo wa e tā uai ne fwoi tamari o le atunu ia king fai popo. O le ase manatu iai pe awa pe o mai ka ilua pe ka ikoru ia sui o le HRPP i kuia. Se i amai isa waka whaka i se tūlanga o no i e palo. O le mea mua lawa e mo kwa le kau ia wa la kau strako la ki le HRPP su e ngongi la ko sui. Longo vina la fa pe mo le lua markoru me ko nga ka o whaleanga mea
o whalanga mea ma le whaloalo whenga palo ka Samoa. Ia. Mo. A me se o meo pa election se le se ling palo ka whaikele le whainge. Ia, a la ko whaelan mea ngā, ia. Al mea ko ngā ka o whalanga mea ma le awa i. Ia. Se ma se whenanga lo Leiataualetaua. A tono manino uma le whaafonga Samoa. Ia tūlanga foi o le whaeloa i ngā whalatawha. Ina ua whatoa fo ia i kua ia le ngoa matua fo ia ali. Ina ua uma o na whaailoa mai le unga o le soalau purenga. Le na whaeloa ia le tūmalo. Ia i whalatawha. Mangingo uma le whaafonga Samoa. Ia le saunuanga matua ia ulu. Ma avelan whaamanuianga ia ali. Ale pie vange mai a kula epa malanga vaenga ia. Whaamata a lono nei ia le tō whā ia ulu. E ngaki kalia ai le vange a kupea kula epa. Se mea se whina ngalo fo ia lau a whionga. I le vāno no fwai whatamali. Whaamaka e le orengia inga e ulu ia ale malei kumalo i kuranga lea. Ole mea kongu lava e le whenka karangoi mea le whaaloalo i mo swafa o mia ka. Swafa ai. O kaimi wakia ma rao mai kau i anga kupulanga wakia. O lau upu lava e whai o lau whianga inga fōringa. A whapela e whaise kala whapengei e koe kasui. Ia, o mea ka maiki mea nga. E ringi mea nga ka makua, ma ringi mea whakamari i ngā mea. Wa pe so ma fingar fo le e fika mo ia wa fa for nga fam kalanga ai lo ilo pola a ke longa le fa ye u nga me ke longa u ska ka le lei ma ska ka ke lo inga fa ma ngi nga up ia ai le ka le ngi sika ka fo la wa ia ol mele e ku sa le pe fa ko kala pa wa le mele nga nga e ku le pa e fa se parok fa parok ele o fia malo para ele laino le pa ke malo ole mo kwa fo pako fo amor nga me mo e paro ka fa a la nga successful o la nga finga ia va ai wa fai se fa nga paro si fa la tele mai alu fina ngalu ina ia manino le atunu ule o la vara le mafo anga nga wa ia fai se paro o la nga ai mo wa mai elina o nga langa hoi le finga o lawa lang kula fongo fa peor o ia le wo ko va nga le ko fe finga palo ia mai o longa ia nga ka inga mai le makanga ko fo e fe finga palo a fa ila mo moli mai ku ma lo le se palo ka finga o menga ka o fa inga pop ia fa inga pop on menga mani ma nga la wa fa se palo ka ku sa pe fa inga a la an fa pe ia me ala ko fa ko lo ale o lo la fi o fa il palo mo bawa me kua ia anga me e whaingi. Ia. Me langa ke lau white fo ina paki fo lea. Kusa no so soangi le mele. Makango fie. Ma nei ia tūlanga le wa e fofola mai. O aso lo tupo ina ia o atu iai wa tino mai whinga parot. O le aso u sifia. Te masaro po le lua ko lu fava ya so le ke longa ka ngo ke fa fa paro wala nga le fa solo le skala ya le lava ni sa wa po ai le skala ia wa pe le lava li lilo lava ya swafo la ko ya ka mo ya fa ko nga sa ku ia a ko ngola ka su en ka yo mani wa le von ka nga ka mai po ai la yo le skala lo ngo is a public information ole si mata upu se mai e so fina ngalo Leiataualetaua. O le walo mai aso i toe tau afia e le parimini. A le ta oto le apili e le fonga Fetalaiga. O le foi ai e whelau koa i ai e kau ai mai manatu wha walungo o le ala i le pule. E whapea o la ua kaunga o i fonga komiki o lo wha pale mene o lo i ai. Se mai se fina ngaro lau whionga e tau wha manino mai i le vaenga lea i le muri ta i o le iunga wha amsinonga i ai tanane o le wato e wha aurura pili le whionga le whanga Fetalaiga.
ele venga kupunga si vanga wo soala pule uma be yelu familia inga famsinga familia inga do parliament la ngai kuma vai ya pule ngai la wo foi que famsinga ngai asi ve foi que parliament ngai ai le papela wo maro ma famsinga o papela yo sky famsinga le foi que le al parliament mai le kau ya la uanga ko pisa fole me wala ngai la nga pisa la lo le yan me ko ele o se fongo ele o se fongo wala nga la fongo kom foi le le parliament la ko ya e fa kule la ko la se me la fa le anga kula fongo parliament o foi kula fongo parliament salo se va nga pisa va nga ya o mga ala fa pisa ai ka komang kole ele o la o skula fongo ele o la o foi se malo se foi se me ngal pon malo sila ya kule pam limong o pisa pawangan malo sila ya o pisa foi la kala pula o para kala fa a se o pulele se fai unga ele ya la o se me fa pena a tonu lai mo seisi whamatala wili li no lo finangalo ele tawon au fale tusai mare unga whamsinonga ele fono le lo manei ele kakau ia o ele kakau mai lo se me kakau fo ia se va nga o familia inga mele o mga o ele mo so da le ka pula le al fonga fkala ia o ka prima le wa pili o le a o a ia inga o le whamsinonga i taimi o a pili ai ia i ni whamsinonga e whaafia o nga whaakinga o le whamsinonga o le a pili i le tausanga e fu la mai ka e fu la ka pu mal mela fa ele ise kai vai fa prefia pe e fu wa le pili la ko ka se le pili e mo le pili nga o fa nga le pili o mai nga ele ko pili ko fa okay o le na o te le lope o e mau se fa le kar konga ke fo email o Facebook ele io ina o mai al ta longa ta toma ma au fiti e pe o ina na matua i longa na mapuna mai ai fai tionga ta tu tunu ile te pena ina ma o ke mai lo foi panga fenga sui ai man ko foi a ko nga ki sila fia o le pine a lo ta tu tunu o le ele tali tama la au foi e fa vai le tu Samoa sa a mata mai ta tu au la kapi au fili le tunu ai e pe ona ua malolo le tatu au ia fiti e pe o isi nala ngona ua o fe pisa inga i o le apio fōringa se mai so fina ngalo le tūranga lea il suia le le aka le mai le fai lo ka mo ke wila ia ma ua le to ta ua o le uni la kapi a Samoa a ua ta ua o le la kapi Samoa ia fa te sela ma le ata lea o kula fongo uma lava nga le ua ma punga mo foi lunga mai o lo pos nga le o ka upungi e mo sa lo ka kule pre ka suinga ma ma kule pa fai ya longa lo konveia i lunga kula fongo me fa vai nga fa la ele ya fa il menga anga ska kala e funga nge se ko fa ma ba fa se mele le ya la ku e ka fi pe ya ko ke ko va ku nga mo sui mo fia ngi me ko sui kule ka ngi me ko sui kule pa ka ku lai ale ki nga la ba ngai fa ala ki la kule pa me fa nga la ko ko la fongo ma sui ya o ke longa ele o malo lo el malo se awala e penka lo ngai ngai be ngai o ngi ko ku pungi me wa ke ngele fa il malo o nga apa mai e fenga o kingo este ale la kapila ko e ka le se malo se angal malo ba nga o kofi se min sky ba ayale yungi la kapi ya o ka ele se malo se angal malo al ka mi ngai ya la sa lo ko ya ia e kule pa malanga ba ngala ya Faftai matongo fielo lo finangalo te soani mai manatu fo i o tangata o wai e whaatupu langona, whaatupu manatu fo i a wherawhara inga whapene ma tanuanga. Peila o le tā ua i fo i la. Ia le saungia kua arkako au mo ana tāronga muri. I te tonu o lau whanua o lo tātua tenu. Ia
e ui ai na le tonu ina tele me lungo le Facebook whapenga makua I ke kele le mai ao o le te fono foi o le uni la kapi ngai kamba le mangsa mo inga o mai ar ka ronga mafiki ai e pese io o inai te lata ane I tūlanga o iai le si o manga ka alo kamba wai pe o te pe foi ia le o tonga I o le o tātou e wako ke le foi fafo ia la tō foi suita alo o le asau kau whakusa nge le malo si o tonga le taimile nei ia ai me se fo o le tātou au Okay, longa ke ngai ta ki ko ka longa ke ngai wa kusal maro se ko ngam samo ele fa ngo fifo ka longa le ia pa fufu aku le malo ma ya pang ya ma ya fiki wa ko pa wa la ya saka ko ngome sfuro ka lo ma ya pang ia lo ngome suko pa ma ngo sfuro pa suko ia wala ko ma se fa la ma ko ya a ma ka ye foi la le foi ngau ko ngala ko se la ko kulanga le o foi ngau ka longa ya fa ngai ia malisi mea e ka kawa ya Samoa ka malo I e saungi ko e wala nga malo si la wai o si au ia awa e moro ka longa le ia la ka longa mulmuli ia Wales ai o ke longa ele fengo fia ka longa le a malo e Samoa ia fafukai o malo a ke longa foi a malo ele a malo ko ngai le kering ia malo ia ka si ia malo ka ko o le o aku iskamba ia ngale avango ai e so sangi au ia ko ngala ese se le leyor ka ko au o si so sangi la mala wa ku sale mo Garcia ia ma ia mau se tūlanga le lei te pena ai mo le World Cup inga ia awa foi nei to tele ia I tama manunu o au mai lua ia tena ne foi au o Pasifika ia wa foi whananga mai ala langi tu sai o le ipu o lo nei e malo si lawa pe pa no ko foi le pulenga la ka alo le pulenga ku le pa mala wa nga pulenga la ka alo ia ma la fa ya nga e fa malo si awa foi la ko sanginga ia ka si yo fa kasi ia e fa malo si au sanginga ma ka alo ka ke lo nga ma mira bo o le ta ua si ali ile sa kapiteni ile awore man sa mo le vai aso ma vai le ua foto a mai ona fa foto le va o le tu sai foi o le suafa tu la fale foi la fio anga sol o le va pe o lona tua mai lo fio anga I vai dele e pe la fia ia el tua alta ia fa ka ia wo ka si ka ngu ia wo ka ka bo ga ai kele a ko foi mo singu ko kama ia e mo o le lavo fa ku ia solo le e long suafa el fa va ulu foi le la fale mo ka ko ka ai fa ka ia o le wo foi I se ka ngu ia le e mo ile ia o le e foi o ta ua mai foi I manatu foi o le tuina o le ka ko kilo tu I ata o tau ma whainga le fionga re I le minista o ngā ruenga tu sai o le atina enga o le tatu o tunu e le ngata o fua o le lau ele o le tūlanga I livestock a atina e o manu o whawhanga e le ngata o moa o tūlanga whapena I manu vai whae pe o mea tua o lo manu pālangi e whapea foi mai o le ngata I whale o le foi kai foi mai Samoa o whanongolongo ai lisi live karwa ingi a kuila epa o whaari mai lona popole I leongi o Samoa whape le o se onge I Samoa whape mo mua se mai iso fina ngalo ke masalo kula e pa ele fai kau muspepa mai le kilo Facebook mai le kilo mea sa fa no ngole e foi ngel fa kano kula e pa kala ko ngafi ya o fo ke le makamaka ya foi ke mi ke makamaka lo fi lo po fe le ko fa fo ko inga ma le me wo e nga sa nginga le ko fa no iske wo bo inga bo fa ke le inga le make sense an kala wa la te upu fa sa mo le make sense wole fe kawi mo fa mai kala le fe kawi so linga mai la wa ke lopo wa ka wal ba mo ku po le me ngalo mea po le ele o yai se kanga ka
whapikoa o whangange o ba ia mea ma whaukuinga kule whauringa mai wa makwaku whauar ko inga o le se sosoangi e sesi e kalonga marko inga mwhailo i mea kupa e lai mafua mai mea nga ele o wholo kule e parikele o mea i e kupa mafua mai le ai o sanga whaila kusi whapikoa o se ka ngaka whapikoa e ngā rua whakasu kule epa kau ia kule epa me e koe ia ma saungoa mai la ia e whekau ilanga saungoa i me e koe e whauringa mai e sea langi le e koe inga o maa ngai e la whaolongo ngai i la likio o sa kawale mo whaolongo i whai ngā mālongo sila o le wheku ngai inga ia e re ngaka inga ia mālo me se pāki ai ngai foi marong sila inga ia ba ai inga ia palengi maku mai se ko angai malos lo ngai lo ki foi fa pe ya malo ale national malo pe malo le ola foi concern yang usila ba por usila ile kule ole ngai ol malo ole me ngai lo kwa misi a ko ka ko samo ele ngai se malo nga ka fala nga me la fa e mga amia ka ko whanonga ku sei ko folele a ngai al malo a mai se mele le malo a ka kere vi whanonga i me ka whanonga ka kikir so i pa whanonga so i vi whanonga ngā me o le wa ta ua le tūlanga dea nisi e moni lo lantou loto ngai se mai a sau matau i tauru manga o whaalingo whina ngalo o o lo se e le kure ka uangi o le kuang o ia sina tolua pe tolu o kau Afiafi ai o la tu whina ngalo i kuranga dea po le mea maka kua ia kura e pa whongo koe se ia kau ai i se whai pure fōore la ko uma lava i se o ngai al malo ia la whalonga o lei lava i la ko launga lai whai ia ngare ki kilo masai mal vai masai me lai fa ia ere pa pe ngase ngai o se malo o le na e sau noa e wha pe mai o le ai o se isi le e whautua ina ia ai e pe ua tau la lo manatu i soi fua fo ia le fionga i le ake pikopo ana pati mata i linga i lana ta e sau noanga fo i le wha pe i la whailo inga mkui le epa. E pia fōringa mai e ina i le talia tu le epa nga ave i la ake pikupo e le aisisi anga ba. E pia fōringa mai e o skaka i le fautua ina. Ia e pia o le, ia i lau mātau o le o se faukua. Whaamaka e o kaka e pe kura epa e kaunga i se kaka e faukua inga ngai se kaka laka ia i e ka fōre i se mai se pe si kufengo fie o se private secretary po se advisor li kupa parang e nga we o foi sa we kurang fa pe foi kampangi ma ka si foi sa e me fa pe nga e fa fe nga ke ma ka o nge o ka nyali o aule foi el me e ka pe o a fa pe o ka fa pe se ya me de pisa ile va nga le e ka nga si la fiel me yo ngo me le o ya anga wa si la fiel me ka nga sa ngo ya o le mea ngā ke vei misi ako i akule o ke longa lai whai malo o ke longa lai whai el malo le kase la mai ka wako lai whai el malo me a kong fwoi sa whai le kainga kule al wha alav lave o le le whau kua ingor koi o le isi fi whau kua ma o mia kulanga le wa o le mea le a whau kua kwa whai ia malo loia e ke le rao e whai se mea ya mea ngā pe whau kua kwa whai mai oi si o mea ngā kukili mamala mo ngā mea yo ela la fi fa ko e fia ia nga kongua o no winga e o ai le upu foi lea o ai e se ko na e mo ko ingoa e ko inga nga mea e le menga le mo kwa fa le ko inga le se e fa longo fo le fai ma ka pe fo le o se fa ku ya le anga fo ko le anga fo ya le fo ko wa ki le o le ala so sila fia i mea fongo koe ma le ala le fai koi o le ka fa o sope mega ka ka pasi ia nga ko ngua
Le ko wa ka pa chi. Ya. Ai pi falling a mai o sa ka. Le ko nga ka o le lofa. Le fa nga ka o le lofa mo ia. Awa a lofa ya kule. O le lofa fa nga le ku. A fa pe o le lofa ya kule pa ia. Fa ku ngo le lofa le ku. O lo fi fa ku ya ku pa ka mo se va ngo fa ku. Talo si ia mo so wa no ia ile. Ya fa e mo kwa le manga or ko. E ka ke ro fa ku i lo fo ku. Langa le se nga mare fo mai fo le wa va ku ile mai e fa mai wa uile ma longa winga o le. Ya bueno foi ele ia se mele venga fai pe lava o ka poko foi ma le var ka ka le ka ki fo ku. O po ai ar ka ka e ve. Le ia le lua va ma. Ya. Falo vai. Ia, o po mo ia e le longa ka ka mo i fo ku. Ya. Ai o le mela ke le ngai. Ia, ele se fo ku le o ia. Ele se fo ku le o ia ko. Le foi ngo ka ngo kia ele se va ngai ngo mai sa mako fai ngai ngai. O ka sa mo ka la le ko inga ma ngo ai ai. I kai mienga sor ke ai Samoa sa vai o ka fo ko inga pe ko. Au le ko ia fo. Le ko ia. La ko kala ia ka. Nga va ko la ko fo kwang ko inga ai o ke ngira ko. Yo nga le ngo wa ko la gali ko. Ia fa fe ka ya ko mi stiva nga la va mo sa ya ko nga la ngo sa ina nga. O la ko nga nga fa pure la foi mo nga la ko se le. A ke msa lo se nga nga vo le se kupe mo po la uri o es. O le va fo ngo ese mo la uri. Ia. Ele te tele ni ofisili. Ele te umi foi se tata mi Leiataualetaua. E se mai so fina ngalo. A fa pe to amalie masaunga le mu le unga o le fa moe fa le anta fa o si umu o le va fono ti. E toi tu la i mai sui ia ua ta mo e mai i lalo le fa malu ale fast pat. Fa mata o ina e tauona e mai e se saunuanga foi le va peo. O le wai loa tu o mo ko lango inga ele atu nu uia ia le malo folu o tu lai mai. Se me se saunuanga le sunga le atu. O le ka. A ko rai mai ko le msala ga mai si pa election e o ma le fast. E o ma le fast si pa election ya so ma. O le mo ka kia la ma malo si o le miliona kala. Ia. Le ko en pai o le ko o fenga o le kunga o le liu ka le fast no o fa kingo le miliona kala. Ia oila le o le fast o le sa mi aku si miliona. Ia, mo 5,000 5 miliona. Lima kausang. Umbal nga ko ba ko le si miliona. O fe ma ingi miliona pa fa pe se fast. Na Paulo me fonga le pa fa ya fa kem kala si. Ia fa la fa le wa pe malo e ba kwala ko miliona. Ia fa la me. Ele se esa finga yo ki ko wi. Ele ni finga ye mangu esa ku. O le asa usi la fia i le tātou tui vai mangua mua. O le asa latou whianga iei ma latou whono whaawai. Ua kai a ko e lako milionga pere. Ele uma. Ala lava ngā lue. Ai nge me uma lava. O whale kongo whai pule kau la mua i meu. Ia. Ele mwenga i lano o runga kau ngā i mai. Lano al pele nge o whai pule. Mau ka whenga sui ka ko whai pule. Ua kau whenga e sa ungi ke mo e leisi whainga paroka le. Le ngo wala ko al mena ngora ko ngo kiki. O ke le ka whai pule ka ko kumaro. Pare me wale whai pule le whai pule. Sawa. Ke le ka lina e ka ngo le ya ke lo.
Ona sa whawhanga ua whiani tu malo ua atoa le la tu te miliona poloketi. Sa lope kasi pe ngā kasi le lua whareaka le wa ako ke longa wa ako whareaka wa ako foi o le ku o le whenga me o lauli ya o ke longa isi ya ai longa o ke longa lai mai ku malo sano a i lau mai kau iai po le fa ni lima lau wa iai o le lua le ngā kai lau loa ya langa le wharo ko le au lau pa solo ale le proving o isi ku malo ele fa pe le se coupe la il coupe ma uma ka ki el coupe ya pe ka ka mo fo ole fa ka mo ingo o meio pa o ke ki e fai ma ba como ma fo ngene ma fa kingo ye me nga ye me coupe wa ele pe ka be malo coupe pa le se project plan e va ko li ku malo Mo le lei ua maari e foi le whelo inga le nei aso. Ia ai ona o le tātaimi Leiataualetaua. Ia ai mo le nei me nute mana i se kone o lo toi o le tā mawhtanga. Ia ai sauno ia po anisi vaenga o sila fia e lau fionga e ono whawhangu ai le sila fia lo tātua tunu whawhonga whatupu manatu i o latu langona. Ia, matau alunga mai ai le tā mawhtanga i nei aso. Marenga ngā whaarolo le atu. ya nga pa ole me fo le fa kai fo ka ko li kyo ya me fo lo sunga male sunga ku le pa man ya pa ngo fo i ka ke e vai lungole ole ya ma kan ngo inga ngi o ka o lo pa ka ki me fo i lungo o malo ma me lo ko pa wa me fo le ke fai lo e ye se ko mi ki fa pi ko al malo lo fai le kai mi ngai o lo afia fo i ngi so minska i le ngon ka o pulo ka fa le anga ai ma shaka ko le kio i Australia mai o mai angai la o nga ye ia le se fa se ngalo nga o fai ia ma se QC o lo fainga nga fungen ka o venga nem ka o pule le meo le ka fa le anga ma shaka ko le kio i ka ia ia o nga so mga ko le fa fa kai o ye se mga ko le malo sai ko ngai me lai ki sa ka sa ngi ngai se so swangi a me foi la ko sa so swangi mai ke le a so swangi foi la ko sa nga lu e wa ia ka ma me videos ma me fa penga ia sa ma ko foi ka ko fa lo ke le ia a sai ma ko le ka ki se mai ia si mai ia sa nginga ma me fo lo sa ngi mo le fa mo ia o ka ko ki lo le ia a ko ngo skem foi ia a le ko ngo ko ia fa kai wo ye se fa mo fo mo la ko wo le va pisa nge be pra mo ko fa se be nge me ia le wo ka pa ka ku ia ko mi ki wo mo fa el malo a ko fa mo nga ia mo ngi fo la ko fo fuanga ma me fa penga ia ma ka ki ko la ko fa lo po ila ko nga so nga ko le nga ia o i ka ko pisa ke wan me la pa nge ka fe ku me ye lunga le ka ko ku fo le ya me sha e fa sa longa le o ngon kwa lo valo ka fo nge ngol le fi i vengi ia fa kai o le wo el fa mo mai lo fo lang le el malo que no por ese pa que el malo fo nge me pa la wo el pa mo yang al malo ma la ko mo nga lu fo Matango fie. Ia, ai fa kai ia atu ia le avanoe tau lunga ina ai le tā mawhtanga ia ma tātou tau mawhai i le nei teimi. O se mga kufonga ai le ka ko fa fonga ma le ka ko le kio fa kai mo le o ngoro fa pe so ma mo ve fo ka ka longa ve o fa fa lo ko foi i lo po kalama me fa penga ia mo ka va foi la o manga ia o ko ke le fo ia ka ko au fa lo Ioi. i le ka ko po kalama o malole to fai lau sunga Leiataualetaua e le titi foi langa whaftai le fionga whatonu sunga lau sori an male toa ia tu le epa e tu sai foi o tatou whelo inga e pe ona ofo mai e lo taimi ia malo fina ngalo te tala mai ia wai e moni e lau saunuanga o te teu maua pēr lau saunuanga i leisia ta taranoanga
le o tā ua ni whai pule po ka o ngi lo ia. Mo Ai, ila. o tā langona whetu whai. Ia e whatupu manatu mo le whaafonga le tunu. Ia, ai, mo le toile nganga whaafitai, ile nei fo iaso, ia tu sai o le taimia manoa, ia mo le tātou tala noanga. Ai, ona o le nā ua ta pena whai ungo le vai aso i lotou atunu. Ia Manuia tele le whai ungo le vai aso o le ataua. E lau sunga fo ia te nane o le no whaalo, ia ma pa ia fo le ainga mo le tātou atunu ina. Fia ngai pia ma malu, ia e whai tete e ngase. Ia e tala soifua ia. Mātango fia fo i le tala ua tala e tia ai le ungo le tāmata upu le nei aso ma le whailoa inga. Ia i tā penanga si o tātou tunu, o le mea ua tauna whai, e whaafikai o le ngā ua kapenga i ngā komiki. Ia se i tau tinei ai le mi ngāo ma le anu, pe ia o luai ma tā upu na tā tala noina. Ia o na ua whaatalonga i vai a suafa maurulunga o lo tātou tunu. Ia le ngata o le whiaro aloa i te tonu o le mafutanga i le palemene. Ia a o le mi ngāo upu saunuanga tangata e whai atu tua. Ia le lau tala e tia fo ia lo finangalo ni ia so faadia ia kako kalia ia le anga le leo le tua le lumana im tau fainga se tatu malo ina ia faingo fie ai fa tai molo av no le nei aso ia alo lo fatile atu tu le epa mal si ufongo le tai fo kako feilo ele vai as fo ia Manuia le weekend so fo ia alo fa mo fa so fo le fa fo kako ko ia so fo 10 minute te ainele tu lai valu ia o le nā sa o tō whaafonga mai lea tunu ue ia te nane o whaafonga le su whanga o le tai whau le nei aso ia o le tātou paanga Masani lea sunga ia Leiataualetaua Manufui Nielsen Petersen ia e tu sai o le whailoa inga whau le nei aso ia tonua lo ia i fo inisi o le atunu o lo o mai tawina atu i o tō finangalo e pe ia e le langonangoina fo i wha moe o le ni tala noanga ia lea whaina lea pa ua le tūlanga ia whatamali i o na whai finangalo ta ua tele le nā ia nai lo i lantou o lo o pāla laua vale mai malau mai ia tau mafa le leia si o tau ainga ia o le a whaasoa la kau mafa ro ku ainga o amea la kau mafa e o ngai o mai kua ma o kou ia ai whaafitai mo na le lua fina ngalo ia no vai atu e pi e wina whaasala ese ia alo matango fiale mo mori mainga ia ai o le lalo langi le nei o lo tau soi fua ma o tātou ngā rurue ma o lai e lua ai tu lua ai tu o le tu e langolangoina se vaenga ia ma le tu e le langolangoina o fina wa inga lai pe a tau sa ili se a mio tonu e te nane fo o se tu e mawhai o na lolo au tasi uma iai ia o le whatamari o na whai o whinaunga o le momori mainga o le tō wha ma lo whinangalo whatamari ia e atangia mai ai se a onga whakeurisiano ia momori atu fo i se vai vainga i leisi tu a ia atangia mai ai vaenga na ia ona sa ili lo lea o se me launga tasia ma ta oto tonu ai le lango le to fete na ia i tu elua o le tu sili leona taua ina ia maua se vi inga lo tatu tu ai o le fai mia fa pene ai o le fa noanga ia ona o tangata ua matutua o le teimi o le taua na toe na nau o la tu loto i meo le larolangi nei tau na tāpina pena le ato ma le malanga Samoa kangaka la ko i lana malanga o le waile mai loa o tau matuaina tau sanga ma le soifua i rolanga nei ia le pi vea matai ma tai ulu o mea whaalele lei ia mafua i ona le mi ngao ma le tamali ma le tau tamali i fi naunga o lo fai ia ai
o tūlanga le nai peo na yeile ni yaso, ia marau tō whita whafonga Samoa, tu sai o le whatanuanga ma le wō le tātou le tio ma le Auaunaga i le ni yaso. A le wasu ma tōn minuta te aile valu, ia, o se pese fōle nei a wale tō mali e o manatu i le nei te nisi ma le whafonga.
Sefulu ma leva minute te nei le tūlai valu. Ia. O le lango malosi mai o le supermarket and no, Paradise Supermarket and Store. Ia fatasi ai ma le Crystal Room and Port. Ua tapena ai le auaunaga le afioga ia le ilua ona faiva lofilima e masani ai o le sailia auauina o tala tu faatasia edit faalelei ona fofoga mai lea ina ia manino Samoa e le gata o Samoa o loo i le atunuu a o Samoa o loo ai tau malele ma le atunuu i lenei vaitau i tala o mea ua uma ona tutupu o nisi o tala o mea o loo ori e tutupu ia mani tala e te tau ao na nau ia i o tātou loto i lo tātou tunu. Whaila ona e Faafofoga'aga mai te tono lo maota o lo lau ngā whea lava o loo iai fuafuanga whai o lo tangata e le nei vaenga o le aso. Faafofoga la ia le lua a me sene Danielu malana auaunaga i lalo o le whaamalo o le siufonga le taia fau e peo na lango mai nei company the Paradise Supermarket and Store, Crystal Rooms and Port. Simana Fafo. Talofa o le siufonga o le taia fau mai Samoa ma anata mua. Le mausa taun ungal mta uputo su el mafo angol maliulilo le tamaya ko lani junior lamb. Le sa fanga solo ai moli ma wale le olvaya sonai. Ilu mol tamaya kai famsino maliulilo le fionga rosela papali. Peta ai ol toyo o atu o lea mata upul famsinongo maliulilo. Talu ol fa labe na tupuane il falpuipui. Matu o iai o le vaila au whanavau lea na moli mawina pango tala vala tau te wha au ngā vaila au whanavau. Ma me whai ngā ruenga matoi te wela tau. O le saonga le mua pang tale si tu o lo tuli mata ia le whaamsinonga. O le aturi loa i tātou tala o iluma tau manga o le mta upu. U whapopo le si fsoso ni ngā ruenga su emta ngā ruenga o leo leo a Samoa ala i tai whautu songi. Le u wha mea lo whātu e leo leo malo ni usila le vasa nei. Whaaftai e komsina a wapa au longo i tino Filipo le sunga Klein Rowland. I le fsoso ni wha awau. O le atua i ai ngā ruenga su e toa o i wha awau malo leo leo. Ai o lisi vai ngolo ave i ai whaata ua o ngā ruenga wha leo leo a malo e lua mo le saonga le mu. O le ngā ruenga i a tai whautu songi. Na mawai fo i lesi tai whau na au mai i lona taimi momua. I le mlai ba i lelei whangali ini fo la au wha saina. O wha pa angai nei le li leo leo ia mosa milo. Malona soa e whaatino ngā ruenga susue. E pe ona ta ue milo i le whaamtala ngā loa ia mai leo leo. I le wha maoni o le nei tai whau i ona tiute. Mai mita ai foi i lea tamatai. Malo iai, e komsina le foi vaenga o le auaunaga. E o mai ana fiele i whailoa nea la vani matai mai i tu malo o awanoana fo li pāl mene tau vā mai. I le palo tala i titi mo le vaenga wha upu whai le HRPP. Ai o ta uelona ta ita i lungo li poti e iai se taimi. Ai o le fast ua mano ai o na sui le o toi whatu mai lava whai pule sa tau vā mai no foa o nai tu malo va a fonti si umu ma fale ata fa i fionga puepue mai si osi tu uan si ima ale bena. O mai a whaalauloa mai le awal manu Samoa mo lana tālong matonga i le astrona i a tāiao le apia paka. Ai o le tālo si a tele o lo o iailu tātu tunu i a Manuia le tālong ala manu e toe se e atuai i lunga i lona tūlanga mai le se fulu tolu le ua pa u i ai mai le se fulu ina ua whaia ina i le awa fiti i le astrona i taruai. O atola vai aso talon toi wha Masani le awa tonga le tātu malai e peitai. Pe a whai ai malol i kantahi i le manu Samoa tai a ua so ai le vini a toa folau i lau whanua le manu Samoa. Ai wa amatai foi ona si i lunga tāpua i ngālu tātou tunau. E le ngata ina tumu Samoa i lakapi ai ua taunu uai whanua le silia i le afe tangata alo waa. Malanga mai whafo mo tu ungol simpini whalvao malo.
I le vaia so fau tali malo ai Samoa. I le siria le lua se fulu au waa mai tunu o le Pasifika, Amerika ma Europa. E tolu awala o te tala I le strofi o le vaia so le neil modeli sa vai. E au fiai fonga sa vai, tanga ma vai loi palauli. O le sunga le whawhengainga whale seunga whereti. Na ia whapa ia le awala I fonga sa vai. Au le sunga ia tu vale reupena na whaima fonga o le aso. O le minista o ngā ruenga tele le fionga olo a fua whitiwa ai, na sauno aloa ia. E le tala aloa ia ina lea le awala I tanga, na sauno wha malo ma wha aftai fo il minista, I le ngā ruenga o tau nuu ai o le langolango a le fioanga. O le awala I tanga I le blowhole, o le mataanga. O whautua ina I nei le minista le fioanga I whaisei ngō wha Samoa. Ia o tō mori mawina o le awala ia ngā iatu, I le mataanga o le blowholes. Ia, pa mole tātou lau whionga I le mai tai mista mat pa I o tātou. O Samoa lo o iei le mataanga tāua nei, ai mana o mia, so nai ngoa Samoa. Wa le tau lava o le blowholes, ai au wha Samoaina o se pū tau whiula mai ai samiluma. Ai pule lava loto wa whionga pule alava se ngoa. E whai ngoa I nai ono le pau lea o le tuo Samoa. E mau ai le mataanga lea o fia turisi. E anga I mai ai, ia ai la puat. O whawhengainga Reverend Simalu Povati, na ia whapa ia le ngā ruenga, ai o le fonga o le aso le sunga, a Manua I lo vea, wha amatua inu. Le ngā ruenga I vailoa I palauli malona awala le ua talam whapa ia le sunga, I Reverend Enele awa, wha aftai ai fo el minista, le fio ngā olo al company whai awala, ai o pulenga le LTA il Fofogaina, wha pia le tu malo le langolango le malo. Le sunga a fua lui e vangalia le sa whai mafongo le aso. O nei ngā ruenga whaatino, sa ngā whalea mal kampania le apia lua. Peita e tasi lava le ngangol saunoanga, a le fionga minsta o ngā ruenga olo fiti a fua wa ai. E peo na angi ai le talaino awala le mata anga I tanga. Ngā ruenga nei na amataina le aso sfufitu o Januari, ai wha mai ai le aso sfuono Iuni. E le tausanga lava nei lua afe lua sutoro, sa whatau a whaina, ma manu malo ai le company por concurrente de apia lua, e le tau e tusa maripase lau fasu torwafe, toru se lau toru su lima tala maleono sen. O le umio nei awala e tasi kilomita, manona lau tele 5 mita, batasi ai mauna la vai. Vaenga whataina o le awala e tasi kilomita, ai 5 mita lona lau tele. Ma o se ngā luenga, mana o mia o na tātou langolangoina. E ala lea I le tausia le lei, ina ia whatu mauina pēr o na mātango fie, ma o ngā fōi mō turisi asiasi mai na tātou mātaanga. O awala ua talaina sa la whainei, o leisi lea o pine whaamau o whainga whaavai o tātou mālo, mō ni ala Manuia, tusa mō tangata uma, I awhio anga umo si o tātou watunu. O isi ia o ati na e al tātou mālo, wa ngā tele, mō le soifua mālo loina o tātou tangata, malo lato soifua fia I toleni ai ma whapau ai suka, ia, mani toto maulunga. Ma vabe ai ona sitia tātou ati na e tau tamau ainga. Ele ngata idea. Ele tau whatau aina le malo le tau. Adi I whaipule. I tau mo whainga mo le ati na e ina o si tātou watunu mo nei mātai au. Palongolongo matoa e le saunoanga, a le sunga le whaawhengainga, e le tau tutu na e ma le mapofau o le au ngāre nei awala. O le whaamalo si awa le whaawhengainga ia Reverend Simalu Povati, whaatau I le aso mo na whaamoemoe, ua whaatau nuu I le talaina mga ala, le ana ave ia ele au na launga. O awala e so tai ai pe fia tau atu ai mea o lo fia tau nuu iai, ma fia o iai, lesi ai, e le ma whai o tau, ma le saunga le mu, pea le le awala. Ato iai le tai au, e nganga le e tas. Patai, pa ma lo lo fionga le minsta, ma le mitanga luenga, ono nei puro kalambi. A wale manuia o nu, o sia o awala ngā lue, o sia o awala I mataanga. So se tuainga awala la, ia au leu whai ma, awala ia wao mai ai tātou. I lo tātou wala I le atua.
O le ala tātou te pesota ia tuai le atu, mai Iesu, i le mawhai ana e waki le atu, pe a le ui mai le awala, o ai le awala, o ia lama o le tātou wala i malo le whaavitanga. Mai le motele i savai i ngā ruenga o mai e Manuia, a le pulenga o ngā ruenga tele le malo. Peta e mai le LTA po le pulenga o whala o inga le awal tele, o whautu o ina i nei avita vale lau pasese, taxi ma pasi. Ele i whaise suinga o pasese, talu o tele whai tionga, i le nonofo lava, avita vale lau pasese, ma si i lunga tau o pasese. Wa fuai le wha manatu wha whautuanga, na ngata mai lava lua avesu wha, le suinga o tau o pasese. O whale taxi, o tele na alofia isi whale ta vale. O nei tofu lava le avita vale malana tau. Le si ufonga le tai au fo maana ta mua le nei tu la Manuia tol mangal nei fo i aso. O leu toi o ni nai se kone i ona awhale o le tūlai balu i le pō i le ni ai o long picholo o ngā rue atua le si ufonga le tai au fo mo mātou au na ina ai lo tō pa i Samoa. Ia, ai mātango fie nei tala o le nei aso. Pe o le nā ua longo maua i ai ona o le ngā pātia foi ma le tautua a le whionga ia le lua. Ia, ona o tala mai lo tātou tino e pe mwhai ona utu whaafonga mai ai. Ia, ona o le lango malosi mai le whionga ia le atuiva o a li i Kristo laso au. Ia, ma nai ana auaunaga nae pe ona soasoani mai ma lango mai. Ia, ua mafuai ona o tātou maua, ma utou whaafofonga. Tala mai lo tātou tino. Ai matango fie tala e pe ona manino i lau whaafonga i lene iaso. Ia o tala la tau ia e pe ona tomua mai. O li unga lea o e pe ona o awina i tātou. Ia o onga o le tala le lei ma le tuspa ia. Ni lofa o le tua. Tātou manino ai o le tangata e tau mamao ma le tua. Tātou uma. E o foi a te o lo tau talatu. O lo wha manatu mai fo i si o wala mai vai ia o onga. Ia o ngā luenga nā si ufonga le tai o fau. Nā toi lafo wha au whala tu la mai lau wha fonga anga mau tafa. Fatu ia lau tō wha ma le moe fo. Ia pe on tātou mau ai o lo sa ilia pea. Mafu anga o le maliwa i o se pangota. E mantua fai o le pangota lea na mafua na whaasalaina le whare pui. O na ua lewa tele o na tuli loa ma wha tino le wha masinonga. Sa whenga ia i wai. O le unga o le wha masinonga o wha mauni ai. O ia lava na ia whasiotia si o na lava tō rua. I na ua fe ese ai foi va ainga o mata tu ina naunga o le tino i le vā i o rungari. E pe on mafuanga le na maliu le a mawhai poipo le ali. Ia ai whai suenga. Ia mai ua ina tāo fia i le ofisau leo no māsalo mianga wa māsalo mia i le. Ia nā lulava wha tamalisanga o le wha masinonga. Ia nai ua ina wha maunia. Ia e le ia sesi na tangata valina i lona wharetua o ia lava. Ia o nisi fo i o tamari i o le atunu o alo ma whanau sa o ina le lei. Mautūranga ma maunga ruenga le lei sa tautua i le atunu. Ia ua tutupu ai e whale tonu mai e whale lawe. Le la ua maliu fo. Ia o lo whai pesa i li linga. Peo nou tau maua o le whanavao. Ia o lo sa ili po le ale so ta inga o le o le waila au whanavao. I le no fuanga na ngā lulue ai. Ia pāngo tāfo i o lo no fusala. Ia salo hao ni tūla fono i le tau no o ni tūlanga whapea i e whanata i e o no fusala. Ia e whaavea i pia fo i whaamatalanga
Ia le ai tuli au pu ma tau muri ai o tātou tangata ngā rurua i le fwoi vaenga ia po le media le tātou tunu. Ia e ta ua ia le isa o ngā e so na tuli loa umi ai. E pe au no tātou manino ai. Ia o le tau ia o le oti. O le tau ia o le angasala o le oti. Pe o ala kwa i ngā oki ai. Ia o tātou manino ai le mafua anga nā la inuna. O i le vaenga. Ia tulau wana whaafonga anga le ai. Ia o sio tala nā i loa. Ana whapea vo le tatenga rue Samoa o i au kai ei kokongo le social. Si le elo kālo e so e si tala e ono telesona o ngā mo le atunu. Nei lo le kauma whai e vange por ale mafua anga o le ka ki e pia. E pauale nā o mea o lo langa i leo. E pe e whaari mai i tātou o lo wha mao ni whainia lātou suenga ma lātou ngā duenga. Ia e ke lea me kaunga makua i lo loko i elsa i leo. Ia le lea e whaawaruatai a whape le o manino ia tūranga. A lai loa fo i le whionga a lai lua ia e koe ngā kalai e le o whia maua i tātou le ni teimi. Ia lau ngā ua ki rakanga. Ioi. Ia e whape fo i e tā ua le so e o mena mafue o noti. Ia atono le nā. Ai mo le au te lenga o ia vanga. Tau ia o le angsala o le oti. O nisi o tala e pe una. Ia. O le awa tātou lo mata ma manino le leiatu. Ia i le tuli loa ina pea e le vaenga o le whatutua i le atua Samoa o tasi. O tūla i mai le nei taimi i le whatautenga ma le taitaina o le malo o lo tātou atunu. Ia a lātou whainga whaamai ma la lātou strategies e pe una whata oto mai ai. Ia i le taimi o tau sa ili mai so lātou awanoa. Ma tango fia le tala. Tolu awala te tele ua umao na whaale leia. Ia pe toi te wina a tono nisi fo iala o ni ala ua. Fato a o iai le whaatino ino ni fōringa le lei ma le lei taimi o whio inga pa i o le atunu. A tēnani o a whio anga o loo iai tonu ia ala fau e pe ono tātou mone mo ina whaatasi. Ia lewa te talaina. Ia a tonu o le aua manino mai. Ia le tu la fo ina e le whaatutua le tu Samoa o tasi o alantu folfolanga. O lona winga o se lui tele mo i lātou ina ia tino mai a lātou fuafuanga ma whainga whaamai na folfola i lātunu upe apale mai. Ia le ala o tātou manino atu iai. Ia, ai pe fōringa mai o lo o langona ai ma le talo sanga le fionga de minista. Ia i le mata anga tele le nā o lo o i le nai tu o le motu o tātou i sala fai. Ia ua o pe o se lui o te tau na lui. Lea ua whaata oto nei ma whaatu nei e le fionga de minista. I le fionga de foi pule a tēnā ne foi o pa i o le fionga o lo o ia i tonu le mata anga i o la tu lau whanua maranga te whale. E pe ia lai i le longo malie, i le wha longo atu, ia ona e pe ua ave le lui, mo mori le lui o le minista, ia mo oto e tau mawhai a se minista e whatu se ingoa, e leo se ingoa foi leo o le a whai ai. Ia ai pe o se whaata inga. Nā lana a mai ala na ingoa whaata ina ina ia mawhau roto ia le fio anga e sa ili se ingoa le atu. Ia pe o na tau mawhai ia le fionga minista e mai ia le ingoa na ia o le putu feula. Ia ma nei a voi le ingoa ai e le ia le mawhau te isi wai pe o. E foi no fuanga sa whai ngoa mo mua
I teimi o mawai o te leo mai lopo I tonu I le fioanga lea. Ia po nisi no fuanga I le sa whai ngō mō le pupu pia o tuai. Le anga I le whale alili sa iei le ngō le na o le pupu. Ia, a wha le wala le sa mō o le pupu. Ia, ua ai atu la le parangi ia a wha le o mai o le pupu. Ioi. Pe o nai upu nai moni e fo la le fionga le minsta. I lana I ngō tau whata I ta ile nana mai I whata si malana lui. Ia, o le pu tu feula. Ia, se mawhawhawange le fioanga mo le tūmalo. I se ngō tala whiangai, se ngō whasamoa, wai tā ua le lui le fionga le minsta I la vaenga. Ina ia, ia se ngō tā ua, ma se ngō le lei. Ia, whawhatai viki. Ai pe e tai e fo I le vaitau ma le vaitau na pe e tau le whaonga I nei le ngō le na o le pupu. Ia ua e saoa I le tātou wha leonga wha Samoa. Ia e pe e ala fo ina le sao I le isi Samoa e le o manino le le whaitau ina upu Samoa. Ia pe a le aini wha I lunga wha mamafa I lunga u. Ia e mise le u e muri muri. O le pupu. Ia a taura le parangi o le pupu. Ia I nā pēn tau wha le tono I fo I wha ingoa ina o le nai ngoa. Ia ai tā ua le lu ia le fionga le minsta. Ia I pe ona ua ta pena na ia I le wha moi mo le nau te tala. Ia awala. Ia I pe ona longo ina mai ma ua mātango fie ta penanga o le ni vai aso. Ia. Tala nā mai lu tātu o tunu. Ia ai tātu fo ia se pesele mo lo tu whaafonga mai. Ia on whaua o I leo le tātu porkalane. Manu o le vapeao, tau sangi whungana au. Ai alau suita I le whaiwau mawhawhau. Talu o lo upopole, nei te I ua le tau lau. Tau nu uai le upu, ua le au le nai lau. Aue ae, sei whai sau upu. Setu ai ni mana, setu ai manu. Sau tuna la upele, sau masina I puhai manu. Sei inu ane ai, tamata I whau. Manufui. Afiafi, I le teine petua inia. O kusata whaia, o te laua me iluna. Ai popolero uloto, o nā sautu kuaina nā. Nei di lo tu mau, ai ali nau tu mau. Aue ai, sei whai sautu. Setu ai ni mala, setu ai manu. Sau puna lau pele, tau masina I puhai manu. Sei no ane ai, tamata I whau. Aue ai, sei whai sau. Petua I ni manu.
inu ane ai tamatai whau. Se inu ane ai tamatai whau. Fast food mar 5 minute o lona winga tu sfuru ono minutali tu laiva. Ioi. Ai whaawau le tātou por kalami o le sa Afia Le Fai'oa. E muta le tātou por kalami le temi o mawai ona o le ua o mai le tātou malo le sunga ya Leiataualetaua. E pe o lo tau momori atu nai vaenga fo ina matawina i le amatanga o le vai aso nei. I le whatinonga fo i nisi o matai o lo tātou atunu o tū mamalu, maanga mamalu, o mea sina lo tātou atunu. O le sile vaenga e pi e tā ua e le whaawinga ina e tua ama le talitonunga wha Samoa. A whailoa i le atunu o ma na taringa malo, mani whailoa i ngā taua loa mo le taua. O loo ave le tāpua inga i le tua. E mafuaio na tapui le ava. Sa se tasi e to e soli, ia pe sopo i tū i le temi o le whatino ina o le tāpua inga le a le atunu i o nā tua. Pe una iai le temi o le whilo, ava o le whilo ina. Aso nei, o whata alonga i vaila va. E tau tala i pea la tātou por kalame i lea temi ma lea temi. So se temi lava o te va ai, se tūlanga i, se tāpua inga whapea lea tunu i a tua o lea nganu. Ai le tau ma o taritonu ina e leo se tūlanga lea na aoa o ina ai tātou i le whatino ina o mea sina i ala. Ona o pisalo lea. E peia le upu Masani ona la patai ai i le neia tunuu i tūlanga i whewa inga i le lautele. E teinane whai o so se whaloloa. E lea, e leo se whalo. Tūlanga o sota inga i no whaanga whaitele. E whapea ai le lapta inga le nā mai le ofisa o leo. E alua le lautelenga o le lapta inga. E tautua i le upu lea. If you see something, say something. A e wa aia mai loa se mea, wha ai loa se mea, tautala. Le avaleana whatinoina i le whailoa inga fwoi a ne komiti o loo whatinoina matapena ina le fua Samoa na lua i le nitusanga e whailoa i ei mana malo. Whangongoa i le apa. E wia ina manino mamala malama le ia iu. O matai o lo se e ai te ingo mea ia e leni matai saola tau tua mai le atunu. Pale ne ia e le saufa ingo suafa matai o le atunu o e le ilonga na tau tua i se a inga masi. E le ilo ai whaini. Ia o nisi foi o matai o lo tau langi mai whapeo. Suafa ku ua ma whala ninga atu ua o tō whinga o le atunu. O le tūlanga sai. Ia no matawina e sa whaongai lungo no foa. Pe o na Yesu inga i nei aso. Ia na manino ai lau wa ai tūlanga na se e mai ai a tamali i sa whaalangi mai o tamali o whainga malanga o lo iei ma au na tutofia le tua. Ia, a le isi tū na se e mai ai a peni malo a le siri o cousin sa malaulia i le naso. Ia, i te nane foi o i lātou o lo te iudu i le wha moi moi. Ia, ona o manino aleo.
Antono o le ua avea pito ia o le whare ie po le tent sa whaongaina e whaingoina o tala o le whane. E to o lua nei matai sa i le atua luma whaamatalaina mai e lau whaamatalanga. Antono o tula whale ia o le whainga malanga po ni matai. Ia, o le isi lai tū o lo se e mai ai e foi o le tausala ma au manga. Ia e no nofo mai la mai si matai o la nofo ai. Ia, no whapea lea. Tonu na o le tala luma le whaongai le malanga. Tula whale ma tula toa o le whainga malanga. A whela ni tula whale o le komiti o lo ta pena ina le fua sa mona lua. Wheo iai. A wā o le sao whainga le a whai o le tala luma lea. O le isi tū o le tala luma e te tau na se e iai. Ia, ai pisa ngele Sofia. Oi oi. O pia wita fio lai. Kwa ke le elfa le kong. E Sofi mai awa le tala tua. O whano noa ia lea. E matupo ilo manatu. Kalo whai. O whai ni tangata se me masia siu mai matai olo. Ne atu nu olo i Amerikania e miso California i saute. Wa vea lama lo lantu le iloa ta pena mea whapea tau walea mai matai o le atu nu olo ini. Sofi mai awa le talatua. A whai o le tala leo wana nofo ai tai o le komiti le ta pena le fua. Isa iai ma no fiu e tau mate le si tangata la. Puta le nasa iai. Whaaloloa mai o ia o na au sala eilo na ofuai. Te lele o ngā manaba. Vai ane le whaafonga mai Samoa. O fiu e tau mate po. Ale whatoa au manino nei. Ia. Le ale tāua. Ai a whapea o i le tala. So oro ma le tula whale anga ele mimi longa na e pi o whatala tua. Talo whai. Ngalo umai e tangata i ele upufo i le ole. E whaafiti e se tula whale pisa pe tau talalo na ngutu. Le anga o le ualata i le vāo malu. O le upure na lona winga. Te le tau tala pea e lanta lata i le tala o tamali. Ngungu fasola koa. A vaku sau awa pauna ngaro ke mi ke pisai. Ia o inana Sofi mai awa. Tala tua. Fai mai le launga i le kalakua. Ia na momoli mai leo awa. Ia. Mo taa ina tua iama. Sia li ile sa to sole ama o no se o pule pulenga i la tolo te ia ia me. To so tulo le o le falanga i le matai o le malanga la folofola ama. Ia o no le fale tonu fo i la o le po e ina o le ata e no ta fia vaia. Pe fa fea e mo ia o le tupe. Sa tele le ama tupe ona ele whaunga ina ama tungase ava mo ia le anganu Samoa. Tele au tūlanga whape whatino i le anganu o le ava tupe ai whatino ai. Ia sao ta whia vaia pe whape i o na whatatia le whala ava e le tangata leo le a wholwhola ava. Ia nā lua leo lana ngā luenga o le wholwhola ino ava o le alitai au. O le tūlanga na manino iai. Ua momoli a ava o ipo sunga i whaiwhi auma ta mali isa iai le tala, i le upu ava. E to tolu ari isa iai, o le upu a sa whaangaina, avele avalea, avele avalea, avele avalea.
Io. E se whautala ia i tūlanga oi ele. Ngā luenga whawhaila unga i ni aso. Ai le pulea la le apa. A tonu ai e manino le le. I le ngā luenga le tula whale o la Fofogaina awai. Se fisanga inga ma se alita iau. O le awai mua tō pe urua i whaile inati. O le inati o le tanoa. Pe whapea ua uma o na palu ma uma na sauni lili. E te taua o na whaalupe pea. Io e. Whawhelo e atu sunga li e pikopolo. Mafuta mai. Whionga ia wisingano. Marorso i fua Manuia. Ia. Whawhatau le naima walunga le au ino le masina le sunga bishop. Whawhatau whatasmai lo te leatu. Ia e moni led whina ngaro. Whawhatau Suasua ni mai. Ai o nai whaanonoanga na waia. Nea ngai e whai mea se ia matai le whatinonga o. Ia e langa o lai alu le. Porkala me sa po e le larulangi. Ia na whaapea maila. Sole. Ai a ole me whainga umai o makai o Samoa o lo i Karifongi. Whai mai le whaasoa ino le ama lau kamare o le maranga wholawhala. O le maka wako re ngā ua umanga. Saungia mai ka kokangoa. E le ai sau whiau le nā mea. Pe ua uma o na sauni pea. Whai pele ngaki o laulau. E loa ele tula whale matala ma le tula whale atamai. Whai pele nati. Ai po le ala wale maka ngofi o le solo mangisi mea. O le kula whale wholawhala awa i ngafa o le awa. Po le ala wale whele o ngafa o le awa i ke whikamia i. Ai loa oe le teime e pule ai awa. E loa lava oe le teime e pule ai awa. E te o oa i la pule awa. E le ngata i lea o le amatanga lava. Wa wasongi, iau kaukaraso ai le mea lea. Wa le i loa po whea tonu le sao. O wheu ia udu o le awa, o wheu ia siu. O le mele wa engei kula whale ia songi. Ia piu wa waku ia le piko whala whakele ako e pupungi e o ngā vai ngai ke walu ia ngā saipu ma tio i mai le i le awhia. Ia ngā whaau aku le ia ke ia o udu o le awa. E whaau si o piu whalawa whapea le whala. O le whola ama tamai. Po le whala a langa awa, li liu a to le whala ke le kausi ia i lunga rea ngoango awa. Li liu a ko le awa, kusapo o ngā whaaloalo mai le maa awa si i leo le ai Fofogaina. Le ua pai mai a autou o awa auko. Whaaloalo na io. Koe whaau i o aka ia uru o le awa e pene, po atole. E umai a kako siu e le whainga. Nango kako wau kako. O le nā, e loa ia i nā le wholawhala a māta mai. Lua, umalanga e ka whilisau ngoa iau mea ngā o ma. O le tōnga o i nati o le awa i loa i hoi hoi. Ma wapo le are maka ngō fia o lau solo awa ma ngafa o le awa i ke silo fia. Ai se lo lau pule awa momo. O i nā i loa i hoi. O le awa e mua whaile i nati o le tanoa. Ianga whela whaile o le o nei aso ua tā ua le au whainga luenga le tualanga ua. Ke le inga se e whai fi au i mea ia. Ona pou ma whaile ai. Pea ngā o kaukara i kaimio. Are umar kiu ke o whai fi au la koi se mea ngā rua koi. Ia, o kuspa ia, whoki i ronga ainga. I le se e i mea ia. I le palu manini whaatasia whaiva o la le anganga. Ma whaiva o la le tino. Ko alo i eila unga luru e la koe ka penga inga meanga.
Ai uma sia ku spaia sia wa popoinga. Sau whaafatai lea tua wa to ai taunu manuia fuafuanga sa. Ia. Kau si mama. Ai pe o whapena le pule awa i ni aso. Ia o se ei lau whinga renga lea tua i tau a fianga whadanganu. Ia le nala. Whole awa ngang whianga i marakaku. Menti leng whainga le songfu. Ia langa lo mar whakau. Langa mai le talatua. Kau kia le mele wei langa ngua karfongi. Ia o matai whange e tau mawhai atu ina ia tau wha mau popo le community ai. Whai kio hafu i ngā mea o le awhai. I re mawhainga ko whai ngā mea le angai whiwhinga wa i po ele makai e mawarunga o ele makai le angai ele awatua se matai e te whane ne vale ai o mana a matu fo se vai ngā o le tātou matai. A e malama lava i le suafa o lo e matai ei. O le ale mea o la e ngau i ke alu le whakau. Ia, ai ka whaalongolongo ku, sale. I o whaalangi mai fo i le whakau i aku sa mau ma. Le wana whautuina ni tangata, le leiane whai mani manino le lei. Ia, nei tūlanga whanoa na i le tāpenanga, o le isi vaenga. Ta tele i ai le temina, le anga ele o iai fo i se live, i temina sisi ane ai fua, whamana tuina fo i o fua, ma lo na lua i, lo whamana tuina le ni temi. Ai ata tilo i le flyer o lo i lungo o Facebook, i le temina, whaasawali mai ai, ma pasi mai ai lungo o Facebook, i a porkalame. Tu loua, le whaafonga, e langa i le mwhai ona tu whaapaina i noa, le mele aru se ai. O mana tua ia, e tasi whaamana tunga whai o fua, a o soifua, le a fionga ia wharitongo, loa pele, loa pele wharitongo. O le malo, le isi malo whaarorongi o le nafu. Telenga ia whare mawainga Annie Hankin. A o tūlai mai fo i le tofi whai pule o le whainga malo tuila Manua i Washington. Ia, na manino le naso, le whiwhina wai o le komiti o le fua pele. I le whetauwha wai, e whai mai nisi, e mua le fua kukuila. Mua sisi le fua Amerika. Ia na sisi e tuai leo le fua tutuila. E muri le fua uporu. Ia ngārua rua whinga. O le kūrangāranga sa iai. Ia no o lo le temi wa pasi la Manua i le launga whaapitoa whionga le li whaipule. Ia tū mai lo le whionga le li whaipule wha manino le li. Ia le manatu e to telea nisi fo yo ta mama tina o oso. Ia o ilantou fo e Afiafi ma tala au mai i sasae. I whainga malo tutuila ma Manua. Sa le fia i le saunuanga na le fionga te whaipule o le whainga malo tutuila Manua i Washington. Le anga za wha manino le e whare mawainga. Ma le tūlanga moni ana e tauna iai. A ta oto loa ma wha tūlanga whainga malo i le lalolangi. E leina tutusa malo ua i lalo le whaupunga malo ua tuto tasi ua pūlea na mai i la tū o la tū tangata. O lona winga e pei o le saunuanga le li whaipule le naso. Whaaftai ua whaaloalo i le fua Amerika.
ona o lau ele o Amerika. Ai, o le fu'a sa te tau ona, so atu iai. O le fu'a le malo tuto tasi Samoa. A wha laina wha tutusa la ma alu le laina o malo o tuto tasi o le lalolangi. E panga le lei Amerika ma Samoa. O malo o tuto tasi. E tu sa po le malo si o Amerika ma launa milionea. Sa sala solo i le lalolangi. Ai a wha wasenga loa ma wha laina sa o wha inga malo. E laina tutusa Amerika ma Samoa tuto tasi. Ia upolu sa vai mangongo. A porima. E le mua se fu'a. A se whai ngā malo wha teritori. Ia tūlanga nana wha manino le fionga ia wharo mawainga. Fionga re ri whai puli. Ai ava aia tūla le wha tau tonga mainga o le flyers ale so se yeke le po le wha tonga le whai nei le ia o le nganga le na o le mata watu. A o le kamali i le wha peo lo ta ia o le wha tonga le. O le sua wha makai mai le malo ko kasi o Samoa. O ana komiti foi o lo ia inga ko koruka mai kai. Ia. O lona whare tua e malanga mai le fia anga leone. Ia masalo ua pule ile leonge le kamalo lea. Mo le aia la fi na watu ia. Po o nga sila fia whan ngā mea pe le iloa. Kai pe fo o nga le iloa wha kulanga le whaingore aba le wha makalako nge ia. Le ia no tātou o manino ma o malamalama e whaini mea. O tūlanga wha pea. A le iloa whai fesili. Suasua. Nei tūlanga nai. E le malolo ai tātou porkalami te tau au na wha manatu. Sa wha inga lava ma me no nofo ai matai tula whali. Ma ho ia le tunu na usu i ai tāli tonga ai le nuu ma le tu malo i ni ala tu sa whai. O le akoruma. Le akoruma e sa whai. Pe iai se komiki pe le ai a alo tau tofi o tau a matai o le tunu tau te tapena ina whale le mea ia. Feko i el silafia pe a whai e silafia. A whai a lai whale tonu tā penanga e o lo whaki ngoa mea ia. Ia whai whale kongo ia lea. Nā me le mafu whau e le tala avi whafu. Nā ngai renga o kongi makai o lo i kongo i ngai in mea. Le leia le fia whatau ta wā ma fia whai loto. Ai loa ka penga mea ma whai mea. Ia le ngā mata ngā lea ama. Ka lo whai ngai malo. Ia la awantu nei ma watu talabe. So le awa makai o karfongi ari. E langa mai lako whakau karangi o le kuwhafa. Ta masiasi. E pe se wa ainga le na ona o tangata e onga ua pale i sua whamatai e longa soi fokau kua i ne atunu misioni a inga. Misia i la ko olo ka ia whala pukonga ngei. Kaka. No mai le se eima. Ia o le si mea. O ta wha alongo whai. Ei awa sa awai e le sui lea. E na ia tau fia ai wha ai loa lana i ngoa haipu. Ia o le tuwha awa o le tuwhanga o awa o le taina o ipu o ta mali ima i le nasa. E ma se ka mali inga kau mawhai sanga i ngoa haipu. E o le si fi lea. Fela le fia wha ai loa o sau i ngoa haipu. Ta fia la e ia te inoi.
le ia le fefeke me o manka penga i le fefeke. Ia o se isi fo tua tu e lengi ko me ki fa barbari e. Fete sua fa matai. Ai lipi ma se loa se le se me o ye. Le anga tinga le loto e o le tala ave fa fo. E anga le tapena fa pena ma fai mea fa penga ma kai umo le kunguringi. Ia, te stato pese le awala o vita fa fonga ia, fa awa o leo kako pulkala mina i minuto loto. Sila ilama tosiva ewinga eselona fainga ele pati pesona nanati ai muala baile siva salfai Sila ia itanga le teineo le vaela ala Fa amane ene eta fiti solo teneo so Auaunaga ne ie toi ofo Ia ufaina e feolo Olo atama etene solo Pei o selute ole aolo Teine manai tama ole punia lava Wama eolo wano me ai lau sasa Ase e mali e mai o tino e pavai so se tanga Mole au mai moa i le pia fai maa Tamawa momo e solo ile ai uli pei lava e tutuli Fa'a solo na ie fa'ali le tata we fa'wi o na tuli Talua pati pole manava popo le tua ma le fata Fa'a umutava le vale solo ile palakala Minute te ai neli tulaiva. Ia, so o te pea ia, na tātou porkalame le ni vaenga o le toi i tūlā o le tātou mawhtanga i le nipo. E pe o le vaai le na ia ina ua tali le fesili i le afuanga o le whaonga ina e lo tātou o tunuu mai lava i tua ana whawhatuina le upu. Se ia o ina whaonga ina tele, ma whaonga ina pea, ma whaonga ina se ia taunuu mai lava fo i le temina taunuu atua i le loto lo tātou o tunuu. Pule o le tāpua inga. Ia o fo i la i le avale no tala noa atua i nei. O le nao le tu tāua e. E mo ia na iai na i vaenga na ia ona ole o toi alofia fo i swinga i nei aso. O te tauā
ona pe ese moli mau se me sa tupu ma fatino ai se porkalame ma se tau afianga. I se ata e po e. Ia, Fetalaiga e le tūtū la i eise isi tutonu o le tāpenanga o le awa o le whailoinga. Ma le awa o le li tai au i la tōna te ia le porkalame mō malo whai mai. Le ngata le au malanga mai lo tātua tunu i Samoa. O le au kirikiti mai au so Samoa mai au Australia. O le maua po ngā wheo Australia masi i mai ei le au lea. E whatasi ei la ma le pa ia fo e o songa ia sua ma whale lua o lo la tu ainga. Ai e ui ai na iai vaenga whale tonu tūlanga e masia sia i lea tāpenanga o ai o le tapo inga. E le lei au na manino i la lei la tōlo whaia le ngā luenga le i li tūla. Ma le mafu anga tonu na whaia i nei tua aua ma vai i tūlanga ia. Whaleiva no mia maiava. Mātango whirwhasoa e mga ia la mal whaleo o Los Angeles e California State. Ma le whaadwalo whaafitai. Malo, whaafitai whaleiva, ia whaamalulua tu foi. I oe mo i lava. Ia, a ole austa ia le whaatonunga ma le finangalo. Whaafitai le whaamanatu mai o le vaenga. O tūlanga la ia. O le alama le tau au fianga, o le ase tūlanga e poto ai Samoa. O le tapo inga. Ai one saula i tutono le upula na o le tapu. Tapui ai le vafa, no nofo o le tangata, malona atua. E leo toi whaonga ina la e Samoa o na atua whanupo. Tua o le whee. Ia manisi a mau atua. Sa tāpua i tangata o la tō ainga. O atua o nuu mai tu malo. Ai, e pe o le ave o le whaaloalo. E mafua ai o na whaasasa, sa le pisa, sa le pao. O sa le vau, o sa le lau ilele, o sa le sami. O mea umana e tapu. Ai sea, o le ao sil tapu inga rea. E ia lai na tala noa fo i whaanoa noanga i le vaai atu. I tapu inga whaapea i lo tātua tunu. O soli a le sau whainga a o lai ka pui le ava. Pauli tupu, pauli sefo. O le nāwhato ai loa ua pau i lalo tupe i le whainga awala. Whase la wafe. Ona o le nā ua whainga ngā kon karate a alo matama whanau o le atunu. Awa o le mea lea sai ai le whainga malo o le au kalepe ma le au whaatau tala le jau DP. Ona o le tūlanga sai ai e le ai ni tau ufonga e whaia e sa ili ai ni kon karate taungo fie e sefe ai tupe a le malo ma le atunu. Ai ave umalawa i kon karate a minsta ma whai pule o le whainga malo o le jau DP au mai la ia o la tūtau le tai miliona le. Ia, malo, whaaftai. Tā ua fo i le vaenga ua e fofola mai o lona winga a whase lau afe le ua le tasi. Fia awala ia na talai. Tolu, o lona winga e tasi mali. Tolu something, le tau atoa, miliona. Le tau atoa awala ia tolu pe a whai e tai whase lau wafe umai. E manea, matango fia le vai. Moni le leia au paudi.
tūlanga e peo na iai. Ia o ilai te tau o na fatu iai le tofā, ma liu iai le moe ma le utanga lo tātua tunu. I se whainga mā lo e moni lo nā lofa, po wheo iai. Po le taumatau, po le angawale, po le mumu, po le lanumoana. Ta wala o na nofo ilo iai sa tu ia maa i tūlanga lea. I le sila fia, ma le iloa e lea tunu. O se whainga mā lo e te tau na lango. Wala e peo na Fetalaiga auti. Ia. Kong kalaki e kamasenga se mawai aku nge. Ia, kai milionga. Ai le umanga whese awala. O le isi awala maali e peo na tātou wa ai e te me umawai akamai. So le onga, koe kia onga ko kongu le pou ila. Po mori. O se me mo kwa isili onga maa ofa i le mea. O le aluatua le awala. Alo mo le mea o le kua le pou. E kami kua le pou le awala. Wika fiolai. O e pau mo onga pauli. Ina ia umio naunga. O wai talo sia e a to se lima tausanga. Ere i iai masinga o mo la vai kasi se awala. O wa tato wa ai fo i le tuu whawhenga ina o mea. A tato wa tu se whale o e kurio so ama tuli loa e tangata le whare o lo le senga o ngare kaungo fie. Ia mai se mea e whare kongo e re a kose masinga o whanga po wama mau i le tors furua so le masinga. E pita ina i mea taungata. O mino tafua na tau wha o ngā. E karsi e kurang whapenai na ia taungo fie a o le leo na whai. E tūtāua rena. E toi fo ila i tua langa e tau e al tato porkalame langa e kāua fo ila mana tūlanga len whaalia e pauli. O nai vaenga i e pi e tau wha pula tu se langona. Tūlanga o mea o lo tutupuine i aso. Ia le leo na manino i le tūlanga e mafuai o na tāpuai. Aru fo ila e tāpuai i le whalsa i le atua o atua. Ai e manino i le mafuanga o le upu leo le tāpuai. Ia tapu o na e aveina o langona wha le tangata i tutonu. Io e le tau saule le whaiwhi awe la unga mai ia o ngā whakua e whialinga leo le anganga pai. Le i o le ngā ruenga le nā tau oe. Awa e te aveina ni au avenga ma mawhai te tonu. Mantua o le la ero e te tāpua i le tua. O le la ero e te whaafetai mai tala noa i le tua. Tawa launa e tala noa mama i le tua. Ina ua e mana manam. Se hake aro e kapua i whasa. Pe o nei vaenga na tu ua mai le tātou porkalami le teimi uma vai. Ne sa amata on tala noa atua i upu e maua mai whaiva o le ngā te whali. Ia na isi vaenga o ngā upu sa amata atua i ele ngā te lea o mea whai ngā ruenga e whao ngā ina e le tautai me seo ana pāwhangota le tala noa atua i ingoa o pā ese e whao ngā i le tautai. Ia pe o le a tau so atua i lai a le vaenga o le tātou porkalami. Ia e le manatu o le se maia i lea na ngai leo toi umi foi se tātou taimi o lo te toi. Ia e usi mai dan whaafonga i tātou pese lea. E si kausu e mai ia whaaringa whaapisinisi. Ia usi mai dan whaafonga.
Telofo mare pologa ono una Te alma fau fau ia te oe Telofo e telofo e putela oe Lau pele ea Tele mo fai au Tagalo oe Uale ai Masaisi Faafofoga'aga Uatasi Lava oe Lofa moe Te aluaso Aisa waso Faisa oe Lau pele ea Tele mo fai o Nagalo oe O te moe Ale mamoe Lo ulote Le mafufafu Se me mani Ai no ulote Pete te fau Pete moe E pulera oe Lau pele ea Ele mo fai o Nagalo oe Uale ori Ma se ise Faafofoga'aga oe Uatasi Lava oe Lofa moe moe E aluaso Aisa waso Aisa oe Lau pele ea Ele mo fai o Nagalo oe Lua se furu mare maru minuti te nei le tulaiva. Whawhiwhianga ale penino te whau e pe ona mori mori atu a wā fwoi le whanau whangofi ino o tō whinangalo ni vaenga o le asu le whianga i mwhi au. Ai ua mawhai ona whawawina pēa. So ula pēa le auaunaga ma le tautua le siu whanga o le tai o fau mo lo tau pa i Samoa. Ia ona o le lango malosi mai fwoi o nisi o tama whanau o le atunu, tamali o le atunu o lo o. Ngā pātia fwoi o lātou fwoi tau mawhainga. Ma lo lātou a nganga fia tautua fwoi a wāle atunu e tanane fwoi o tūlanga e pe o na ngā lue ina. O
Pea ona talana so atu i le tele o temi i le nei vai tau i le tele o le mau whawhita auli. Ai me seo whanau lawe tupu whawhosei. Aia fo i lungo mga ale se o le nei atu nuu. Le tutu ai o tangata ma whasilsilanga sa ili tupe ai a wani seo lato ainga ua maliliu, whioti. Ia, ele ngata ilea, ia o tau mawhainga fo ia nisi ainga, ia pe o lato whaonga aina ia ka wash, o nisi o tūlanga whapena, i tau sa ilinga o. Ai, olo ia nei a wala e mawai Suasani, pe foi la o company insurance le larolangi a toa au fiai ma le nei atu no. Le Masani o tātou tangata Samoa a o se tūlanga e te tau ona awane i no foa i ai ma tū mau aini tali tonunga wha atu motu e tau mi ai i a langona o tātou tangata i tūlanga e au na o tātou no ina mai pe whateta ina mai nisi foi o anga nuu mai vaenga e laulangi te pela o le life insurance. Tau aona iai o na te lese au ngā mo i tātou. I oi. Company la le nei o tau o le First Financial Security mana latu IUL po le Index Universal Life latu product. Ia e te lea ia se vaenga fo i e te tau aona mafofolo loto iai o le company le nei o le life o le First Financial Security. Ia olo o iai le lacto porque la mena o o le living benefits. Ua mawhai ai lama o na whai mārienga i tue lua. Pea whai o seini ai le company insurer. Ia matatongi ia iau tupe. Ia e mawhai la o na o toi tālo sanga iai. Mai singa mea ngase i o la irko inga ringi kai. E leo se tūlanga la o se whaau ngā tupe po se loan. E mauti no lava o porkalame ma le fuafuanga life insurance li. E le mwhai ona e te tongina. Whai ai aona e whaonga ina o se le nisa tipi masina te tasi. Ao e soi fuapea. Ia, e whapena fo ila i le lato cash value. Ia, e te tau ao na manino le leitu ngā tala ma o singa whenga inga. Ioi. Whai fo ona la vea i ma Suasani te leo whanawilame tupu i lo soi fua ma se fo whanawilame te wainga. Tūlanga lana ia le fili ma le atamai iai tūlanga e pe ona iai vaenga o le life insurance lea. La tau fo e o lo maua i mai le pipisi, ia, ma mai pe ona. Ia, wane ngalo e leo toe whaelonga ina e mai nei aso pe whapea o tangata ua matua, tau matua ina lona soifua. Nei ua telefoi lau talavou e Afiafi. Ia, ai mawhauwhaula o oe ua le tauna e toi Afiafi tūranga whapea na ua e ngase tūranga ia. Ia ele ai awane no whai taritonunga na nā. Ele le ia sa ili. Ia, whaafsota iane la ia le Fetalaiga ia mata whara tami whatirua. O sungale i le li ia ratami o le Samoa ma si ona wharitua. Ia o ngadwe ina ia le life insurance nei. Ia a o la telefoni. Ia o le iwa fitutasi tolu o tolu. Whaafitu tolu rua. Ia le sunga ia ratami whatirua. Ia te mala au iai mo ni whatal tanuanga mo se mana malamanga le lei mo le vaenga. Ia po rona whatua foi i le telefoni 5 o tolu lua valu whaono whaiva. Ia o se tasi foi Auaunaga o le
Paradise Supermarket and Stores, ia o se auaunaga o se faleoloa Samoa, ia te maua i ai, ia le fesoasoani i o loa tau Samoa i manaʻoga o lenei foʻi vaitau. Te le ia fua faʻeleleaga auā ia taumafa, ia e faavela o talo faʻi, ia ma tulaga uma e ono tapena ai taumafutaga ma ua vaega na tele manonoaʻi o loa tuuapa e masani ai tatou pisupu pilikaki so se kuʻaiga o apa supukeli apa uahū ma ua ai foʻi apa palusami ia tele le tuuaiga pisupu faatasi ai ma o loa tuuaisa o loa lava o taumafa ano manufasi ia e avea ma maʻoi o tatou tagata ia faapena foʻi la i le itu o galuega taulima ia o auala foʻi le tupā o tamaitaʻi ia ma laei pei ona moʻomia e tamaitaʻi lenei vaitau e faapena foʻi la i le tupā o alii auaunaga la le Paradise Supermarket and Stores ia e mai le asogafua ia seʻia o'o i le aso faraile ia le auaunaga ma te tala ai ia le faleoloa ia mo faatauga ia o le aso toʻanaʻi ia e vave tapuni lai laso faleile ae leʻi goto o le mata o le la tapuni po se taimi e latalata i le tulaeono ia ua tapuni le faleoloa ia e tapena le afioga i le tamaitaʻipule o le company ia mo lona sapati seʻia toe tatala foʻi ia pe aulia le asogafua o le isi mai aso fau faafesotaʻi ane la le numera 7 553 555 ia mo nisi vaega e te fia manino malamalama atili ai i le faleoloa Samoa lenā ua taʻua o le Paradise Supermarket and Stores ia faatasi ai la ma le Crystal Rooms and Port ia o ni maota tetele lava ua ono maota tetele lava o le afioga ia le atu iva oriʻi ia auā ia le tausiga ma nonofo ai ia senior citizens ia po o matua tausi ioe e free le taumafutaga le taeao auli ma le afiafi ia ae lelei ia tapenaga o tulaga e tausia ai i le nofoaga e te nofo ai ia ma vaaiga faafomaʻi ia e pei ona iai lau matutua ia i togafetiga o latou gasegase e tenane foʻi o le vaaiga faalelei ia faafesoʻataʻi ane le afioga ia le atu iva oriʻi a Kristo la so au i le telefoni e pe ona tāua 7 553 555 stasi foʻi o company alom whanau o le atunuu ia o le faleoloa lenā ua tāua o le OCI Polynesian Stores ia i luga o le Carlway ma Garden Grove Street o le faleoloa e te maua i ai taumafa vela io e mai le aso lua seʻia paia le aso toʻanaʻi e mafaifoʻi ona malaau i ai ia e oka i ai ni au taumafutaga e mese lava i le itu o le bakery ia mo vaega faapena falao Samoa o le pai half moon pies German buns keke puaʻa po mana pua ia ma le anoano ao nisi foʻi o vaega ia ua ala foʻi le faamaliaina o le itu taumafutaga ia o le tuatusi la o le OCI Polynesian Stores le iva fitu lua tasi Garden Grove Boulevard ia pe valaau ana i le telefoni 7 5 iva tasi 5 o iva lua io e alo ma whanau alo tātua tunuu ia ma latou auaunaga ese ia a whaila ua e lau lelei tau mawhitanga o auaunaga alo tātua tunuu e ala i whaleoloa whaleaiga io e ia ma aila sau taamale tu ainga taamale fole o le Dutch ia ma le kadila le na o whaingoaina o le Aaron Dutch kadila i noku tonu sila fia uma e tangato ia le winga o le ingoa leo le nauko
ia o North Corona o le Aaron Dodge Candila ia i tu ai ngata vale na o le Chrysler o le Dodge Jeep ia ma le Ram e mau ai ta vale e le whaongai na mua brand new ia ma ta vale fo i ua whaonga used cars ia ua uma na toi whaale leia i o na tūlanga ia e mana o mia ma alu mia ai ma toi whaale leia ato toa ia o vaenga na ia o le Aaron Dodge ka tila ia i le ai o noko i le tuatusi tasi iwa malu o Amna Avenue noko California i walua malu o ono. Ia pe whaaso taim wala wane le sunga ia Brian wa le leili ma i le telefoni lua tasi tolu malu wha o ono lima ono. Ia le sunga ia Brian ia stasi fo tama whanau o le tātou tunu ia ua mawa e fo ilo na tau mawhai moron tūlanga wa vea ma sales consultant ia i le kātila lea i le Ayonoko. Ia toi whawhanga mai le sunga ia Brian pe a whai o mna mia sau ta vale le lei telefoni lua tasi tolu valu wha o ono lima ono. Ia ma le tasi la lea company o le kātila foi ia o le performance o roseo i le Aiowiria ia mo sau ta vale le lei ia ai tu a inga ta vale ua a e mai foi nei ona po o le tūlanga le lei o le auaunaga lea ia tusalava po le a le fa le tonu o credits ia e le fa mamafaina le sunga i le lipule tāua le iai o sau tau ngā tupe vea ma fa mauninga ia i le sunga i le lipule ia o le a e tūla i mai o stangata fa moimoina ia ini ai inga o le a whianga iai ia pe a whai o le a e pikina mai se ta amale le lei mai le whanta amale lea o le tuatusi o le tasi lima wha o East Wida Boulevard Wida California iwa o ono o tasi le tuatusi ia pe whafsota iane le sunga le pule le telefoni o le ofisa lima ono lua ono iwa lima ono iwa se lau ia po le telefoni whea vea i le sunga ia ike manda i le iwa o iwa ono tolu lua ono lima ono tasi ioe ia o tūlanga na nai pēs nisi o lo ofsosoani mai ia i le auaunaga le siufoga o le taiafou e peana iai lenei aso e faamanatu pea le tatou asia ia ua toʻatele a e ua pe ua le koe popole koe faapelepele le kupe ua aʻu mia ma tele aso o le soifuaga i luga o le fogaʻeleʻele ia ua kele foʻi au kupe ia manatua sau asia aogā tele mo le soifua malōlōina o le tagata ia e toe mafaufau ai mai toe fia foʻi mai le kakofaga asia ia o le faletua e asoli ulali telefoni 512 370 0012 ia faafesotaʻi ai ia soli ulali ia mo sau fago asia manatua foʻi e lelei ia le faataupusa pia noutou faafofoga mai ia solua taʻitasi uma faatalitanoaga ma le tamaitaʻi a tupaʻi ma cheta levi le fai ia o loo manino le leia faamanamalamaga o ia vaega e mise foʻi ia product fou o loo agaʻi pe i luma ia le saʻiliʻiliga ma le atamai o saintisi ma fomaʻi o loo gausia lenei vai ia auā le soifua manuia ma le soifua malōlōina o i tatou uma lava ioe a le mea monia e lelei a le aloaogā o le tupe ia mo le tausia o le soifua ai o le telefoni lenā e valaau mai ai ma toe faafesotaʻi mai le faletua e asoli 512 370 ia mo sau fago asia ae faatau atoa le pusa atoa aua e le isi aoga e faakauaiga o le kasi manatua e fā ia fago le pusa i te tau ona atoa le lele masina e tasi ia ua uma ia au fago i e fā
Ia, o nai whaalinga ia mo i tātou, ia i le nei vaenga o le Afiafi. Simat whafonga le pesel nei, ia mo pa ia o le tātou o mafuta. Senga te te ofo si paka o mata wa malo poto tau ma fai nei ona po ta te mei a pea ta vai tau lupo eleni a fai fale nei sini le manongi eleni fakale sini le manongi fai tali oe is fai nai fai ai fai ai ai fa tau si fai malofa ole manatu e o mato polonga atsi matsi tai tau ila langi ole loe le wa ngel wa ho ai eleni afalai falai sili manongi eleni fakale sili manongi fai tali oe is fai nai fai fai ai ai ori masi ma fa be ma pua ele ngatai le tau ngatai ti usaka tau ma fai na le ma mafa O leo wa whaelo mai le temi to sukun mat 5 minuto na tāne o le tūla se fubi. Ia leo wa le ise manatu wa la lata i le temi tātou ki tau mawai ai. Ua sua maria le tala noa ia. A leo hoto a te pātu nei le tātou temi. Ia ua tau na tātou tau mawai. Ioi. Ai toi whamanatu atu. Ai mise lamba ia i lātou o lo lango ina. Le Auaunaga le siufofoga o le taeaofou o loo afio papa au i ali nei. Ia, a whai o e tau lalata ane i le Victoria Park. Ia, mana tua awheane. Ma ai le food booth o loo pipi i ai le pēna le nā le suafa o le tamaita ia ohana. Ia, alofangia le tau peau ma mai o siu tātou sui. Se wō ma mai a le siufofoga o le taeaofou. Soasoani ma lango mai. E mo i tātou le au mafuta. O outou fo'i o tō tino o le ainga o le siufofoga o le taeaofou. Mana tuane sia tātou sui. Ia o loo whengai ma le whaatau ma mawhaina fo'i. O le paia o le atunu o loo autowa atu. Ia e sa iri i matangi, sa iri fia. Ia i le fo'i whaatasinga tā ua Samoa na lua. Ia le ngata i lea, o au tawhanea o le tau mawhainga o hana. Ia o loo i ai le food booth fo i le sunga i le whawhengainga i a lasi. Ma le paia o le ekalesia from up north. Somewhere there, i lata i whea. San Francisco. Sauri pasta wa ngalo e jaule ngō loutou whioanga. Ia ai o wha moenga o le kalesia mo le tauatina ina o le whiau o le tua i le whoivaenga o le tōvine. Ia ua masi mamao mai ei fo'i le nai tū o le atu sisifo. Ia le atu matū. Ia ona o le sa ilinga Manuia e ala i fo'i tūlanga.
ia alolofane le leitau mafutanga sunga whawhengainga ma le kalesia o lo whatawina ia alolofane ma langolangoane le sunga whawhengainga ia ma lalatu tau mawhainga ia Moses Seleni aua le itu I fafo re ngā ruenga e pe ona ia e tanane foi ia o le tauti ngā ma le food booth si o mauso ia saua ia o le nai pipi whatasia tua oina ia malanga mamau mai foi le sunga ia saua lango ma a tina e foi tātou foi tu I Americanei ia ai one ngalo si o tātou teina mai Australia sau mamaoa a lolofane iai ia ai o le nei po ia o le ua umana tatale mawa ia o le a si iuta a wā ia se wha moe fo I le tae au momua ia mo nisi fo o feiwa matiu te pe o ne whenga iai mo le atu le nganga whaftai e tu sai o waenga uma o le tātou maftanga I le nei po pa malurua tu foi pe a vai ua pa o papa I lau tu whafonga se upo le tamaroa ia tu whafo I mai ia I Long Beach mātou te whafoi ina mali e isa mātou whale tonu a o le nei po ia lo whangia le tua le tātou ta penga te nane foi o le taimi e tātou te malolo ai ia mo se mo file mu ia mo I tātou uma a lo fatele atu so I fua mo ia mo My girl of dreams, where are you? Even in my sleep, I can never forget you. All through the lonely night, thinking of your name. Sautalia Faimai, Pole, Manu, Male, La Pere, Olo, Alo, Faua, Sisi. Vai mai essa upu a vai mai musu awane e alu ole po atoa uma fau ilo Sautali a fai mai Pole, Lautali Manu, Male, Laupere, Olo, Alo, Sisi. Goodbye, my Feleni,
ole aote ola ole basa eli polei belefi ei hala mai Samoa siata ele e mana tua vai pea le au kase. Oh, I never will forget you. Samoa ni haloatu. Oh, I never will forget you. Samoa ni haloatu. Say Faafofoga'aga, my Samoa. Say Faiatu, Auaunaga. Say A Le Susuga, Afiafi, Samoa. Oh, I never will forget you. Samoa ni haloatu. Oh, I never will forget you.